tai au ua lewa o na poto Samoa o whanau a onga o matanga luenga whaalapo tonga ia ai maise o na mamalu a whioanga ia whapea fo i whaalapo tonga mai whako o lea ua awa i poto mai i le malai tia whau le nei tai au a wale wha moe i le o toi mamause taimu o na amatalia lea. Ma whatasi atu, ma fotia i nei malai tia whau talo fa fotia, ma lo soifua nei tai au. Ia batala fatu i lau talainga mo sisi i fatala fo i le mai mo mai le fa fonga ta po i le tatu tunu le nei ta fo ma lo fo i le ala usu ia te lo to te le la to le wa ala fa mai ma le fo mai ia ai mai se o te lo le to te le ia ai longa sa mo se ma lo longa ia o le sa anga i mai nei i le malai o te fa ia wa o le memoni al termine nei ia o matua poloka i le anga i mai ia i le malai o te fau ia ai whaatalo whantu ma whaamalo atu ia i le nei tai au fau o le foi ua mai tauina ua taunu foi anisio tātou malo whaalolongia ia i le ngata nao le sao whainga ia a le kapeneta i minista ia mse foi o sui o sofono le parlemene ia ua foi le whaamoe e leo toi mamao ia o na amatalia leo le tātou savali maui Ioe, sao le leila wa ia o lea ua whaapeo na fio nei, le fionga tai o le malo, le fionga le lipa le mia, ia sui o le fono sui tofia, ia whaapea foi mamalu o malo whaalolongia, minista o le kapeneta mi sui mamalu o le pale mene o Samoa, ia male au wala au lia o lea ua whaapeo na fio, i o lato o fio anga e peo na atofaina, ia o tali ai le taime e taunu uai, ia le fionga i le au mamalu o le tato malo, ia ona amatalia lo leo le tato por kalame, ona ua e tau lima ina le por kalame fotia? Ia sa o le por kalame lea o lo o tauta mai ai ia le tulanga i eila mtanga o le por kalame mai lava i le whaatulanga ina o tātou savali o le ua mautu mai e tātou savali ia i ruma maunta o le parlemene ia po i nei fo i malai o tia whau ia o le iei wha moe ia o le tau le tūlai lima ia e taunu waile na fionga i le heli palemia ia o le 5 minute te ai le 5 taunu i sui o le fono sui tofia ia o le 20 minute te ai le 5 taunu i le whaao i Universite o le Pasifika i Saute po le USAP 25 te ai le tūlai 5 taunu i le fionga le Lieutenant Kovana ia le malo Amerika Samoa ia whapena foi ia le Presidente o le Senate mai se o le fonga fitalai i Amerika Samoa o le 5 taunuu ia le ulu o Tokelau o le tau 20 minute i le itulai ono taunuu ia le fonga fitalai i le Mount Ofiti 15 minute le itulai ono taunuu le Minister va e fafo New Zealand ia o le 20 minute i le ono taunuu ia le palemia o Tonga 5 minute le ono taunuu le kovana o Australia tau le ono o le whapena o na taunu ai le fionga i la mamalu o le malo tuto tasi ia o Samoa ia ma tapena i loa wale sisiina tapena i loa wale sisiina o le tangawai ia o le Saolotonga ia i le 5 minute te ai le tula ia e ono i le neitai au Ioe, ia o le tātou por kalame na, o tele lava o tātou malo whaalolongia, e pei lava foi o na wholasia atu le taimi ua tuanai, ia o lea ua tō ai taunuu i nei le malai tia whau, ia o le taitai o le malo, whaapea ia sui el fono sui tofia, o Minister o le kapeneta sui mamanu o le palemene ma le tele o malo whaalolongia ia tali le taime taunu wai lana fionga i le au malu le malo o na amatalia lea o le tātou sauninga o le sisi na e o le tanga vai o le Saolotonga o le malo tuto tasi Samoa ai ise vainga le malai le taimi nei le tua tu i tai ua whaatu mulia i alo ma whanau fuatia ai longa na momoe le lele whanau ua fia mai eise vainga fo ile lawa lato look forward ai e anga i mai ai le tai au nei ia whaatasi ai la mamatanga luenga ia ai maise foi o whaala putonga ia ole atu nuu foi ele ngata o Samoa a o whaala putonga
tonga mai whafolea ua whaapea ona i nei le malai tia whau. Tali ele taimi o le savali whaaloalo fo i lea pe a maea ia ona whaia le sauninga sisi na e ai le tanga vai. A i ele wha moe o le maea o le sauninga i luma i nei le mautafono o le a whaia ele sauninga e so ima le sauninga o le tisalaina o le maota pe ona whausia i nei mautafono le ia tātou ta alolo ia sa whaatino i le aso to nai. Ia o saulelei o tasina o vaenga tele o le tātou polokalame le ua whatau to mo le aso mua le nei, le aso mua le nei o le masino iuni. Ia o le talaina le o tātou maunta i lua o le ofisa o le fono, a au whaitu la fono. E pei ona iei tātou ta lolo le sa whai la aso tenei. A o le tasi o vaenga le o le atulu mata i le tātou tunu le nei aso. O le tu ngā whau tasi. E il wha moe i le tā o le wha i le awhia na nei. Wai o le sofo i le iei niso tātou wha awhia wha le anganuu. Ia la whapena fōi o na mai moa ma whaafonga mai ei lo tātou utunu. Ia misa fōi la tau o la whapena fōi o na anga i mai nei malai o te whau. Ia o le nā, o le polokalame nā o le aso nei, mai ai nei, ia o na so o le ma tātou whaawhiawhianga whaaleanga nuu lea wauli, ai manatua tāle wha o le tātou tuunga whautasi. Ia mai whaasara lawina tu sao e la wala atale nei al TV iwa, ma le si ufonga o Samoa le 2AP. Ai tau walunga i le whaawhiawhianga su i whewhiloi le variety show, i luma maota le malo i matangi ala lua, i le awhiawhiana nei. Ai o le taimile nei o lo o toa fi malia mea uma o lo va aia pea fo ile sulo le masina fotia ia le ngata ile ma lule le saule nei va ngo le tai ai toa ele ai se savili le ai se timo pa u ia toa fi malia mea uma fa afta ia ile alofa ma le anga le leo le tua ona olana tausinga ia Samoa le o tato wa lia lo na so fa now I lo na so mua ile nei tai au ile manuia isa pisa o lava le tua tu nga tai I fa na wa onga ia a o fa pe na tutu la I mai e ta lia le taimi to ai tau nu ai le au mamalo le malo ma amatalia lo le sauninga o le nei tai au ia ai manatu fotia ia o le tatou whaasalango tu saonga se taimi o iluma to e taliu mai au le ato e taliu watu I mulinu o le tatou ofisa au tu ia mo nisi o na ia tatou whaasisilanga whalawa I tele ia o na to e taliu mai ai lea ile malai tia whaunei. Solo gue iya.
Whātālu whātu i le toa I taunok mai. Lau whionga I le tapau whāsina. Sunga I le mali toa. Whionga fo I sui o le whono sui tō whia. Whia mai masusu mai. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Oh,
e o fau mai le tulai whāloalo le malo wa fo ia lantou ngā rua whai sa ne ngā lo ia whālo le nei ya pati mai ya tatua o solo ya lewa ana mai malai te fau ya tula i whaaloalo le malo yonga i le komsina ma senga tai ya mesi fo i le malo ia ao
mai tātou ure aonga ma whai aonga. Ole alea whaina ni taimi nei fio nei whanau. E a olo i na lata ni amata tātou sauringa wharo. Ona o te talo atu lea ina ia whawhile mua tātou whanau aonga. A o leke amata ina tātou sauringa alo ia whamaro ere nei tai ao. Greetings and talofa to all our visitors and our friends who have joined us for the celebration this year. And a pleasant good morning to all our viewers who are listening in and viewing from all parts of Samoa this morning and around the world. Our Samoan diaspora who are not able to make it this morning, but if you're watching, talofa to you all. Ia. Tau whaatala whātu I le whaafunga malau mai moa tāpua I le nei vanga le tai ao. Le tautua malananga le siufonga o Samoa, le luapi. Ia mese fo I o le tātou alanta le siu le TV iwa. Ia alom whai o na maua mai ai, ma e mai moa mai ai. I le whaasaranu tu sao mai le malai o te whau. E pei ona iei le wha moe moe le tai ao nei. Ia awa I le tātou sisina o le tanga vai o le sao le tonga o Samoa. Ia pei ona whaatūlanga I le nei asa mafua. E pei ona si le fia. O le tā o le tūlai ono. Ka moe moe la tonu ai na fionga I la mamanu o le malo. Ia awa ia le wha moe moe. Ia ona amatalia lea o le tātou polkalame. Ia o mai au na whaanta onto. O le 20 minuta te ai leono. Ia o le tātou sauninga. Ia le tāpinaina e le sunga I le whiwhautoina. Le kalesia whaaptonga Christiano Samoa. Ia Reverend Aonta e le whatu le sa. 25 minuta te ai leono. Ia o le saunoanga le fionga I le aoma manu o le malo tutotasi o Samoa. O le afo le tūlai ono.
Ia o le sisina le o le tanga vai o le sa o le tonga. Ia o le a whakela o na sisina e le sunga e le mali toa, ta pa o whasina mo li o le sui o le whona su tofia. O le toi luas 15 minute le tu la fitu. Ia o le tātou solo, ia o le amatalia, le tātou solo, pe yon tāpena mai ai, ia a onga, ia mese foi, o mtanga luenga sense. O le laua, taunuu ia le fionga le lutena Kovana, o le malo Amerika Samoa, po tu tuile wa manua. Ia le tō whae le matua ia pulu. Ia stasi foi o tātou malo whae laulungia. Fionga i o wana mutena o malo tuile manua. Lau fionga i matua. Le fionga le lipa le mia, ia o lo o whapena o na whawhiroa i a tātou malo whae laulungia. Ia i le taunu mai ai, ia i le malai o tia whau i le nei fo i tai au. Ia le laua taunu mai le fionga i le Prestene o le Senate. Ia po le Prestene o le maonta maulunga e Amerika Samoa. Le fionga ia toa olo mai se olo na palitua. O le maonta Senate. Alo tuile manua. Tau whantua olo. O e whanskuru ia I montu. Ia e whakwe fōi. I whionga ia whia pai pai. Whantua. I mai au whionga le President. Tau mai fōi le whionga I whonga o le motu sui. Alo tuile manua. Alo whtalai le tau. Lona fo ua taunu o le sa o le fionga I le fong fitalai. Ia le mau tau sui a Amerika Samoa. E ho o to mai tātou mota. Fionga I le uo takelau. Ana mo pe te wala patumita, kavite, and the ule. And we welcome Tarofani to the titular head of Tokelau, Sister Rai, the Honorable Petele Rapati Pita, and Mrs. Kavite. Le tonu mai na o le fionga I le ulu lau. Pokalona whalitua. Ai le vainga lantou ia I nei le malai o te whau ua whaatumulia ia le awala ia meise ia o luma maunta o le pālemene ia meise o le nofoanga ia o lo ia I tātou whale ie ia o lo o hawhiwhio ma e ai ia a tātou malo whaalolongia pe o nei ai ia sauninga o le nei aso ia le ulo yaso le masino uni. Ua tunuu e le nei fo I tai au whaasalaunga tu sa o le ala ata le TV iwa ma le tu AP le si ufafonga o Samoa ma le malai I tia whau. Pe la mauna mai mo mai ia ua
to ai tau nuu le tele wa tātou malo whaalolongia o le fo ua mai tau mai ia ua tutulai ia le tulai whaaloalo malu le malo le Card of Honor i le nei tai au tali ia le tau nuu mai ia o tātou malo uma whaalolongia whaatasi ai la ia male au mamalu o le malo le ua whaatulanga o le tā o le ono ia e to ai tau nuu ai maama talia loa le sauninga o le nei tai au ia o le sisina e o le tanga vai o le malo tu to tasi o Samoa. Fonga mai fo i mamai tau mai ro tātou atu nuu i lunga o le malae le tu i tai i fale ia te tele na iai ia ua whaatu mulia ia onga ma tā ngā luenga ma whaalapo tonga a o loo whapea lava o na anga i mai le atu nuu i le nei tai au mai o se vainga ese fo i lea ia talu mai le tele fo i o tu to tasi ua mawai ia i le to tele le atu nuu ua mawhai ona pa au mai e moli mawina le wha moe moe o le wha mena tuina o le onos full whātau sanga o le malo tu to tasi o Samoa whātu mulia le malai nei toa le tai toa fo i le savili toa le fo i le nei tai au mawhi le mu e le aise ngā se ia o lo manuia fo i le tau le aise timu e pa u le nei tai au vi i ai le alofa maleanga le lei o le atua ona o lana tausinga ia Samoa malana wha malumalunga lea ua mawhai ai ona manuia le nei tai au ia e Patalo fatu fo i le mai mo fa fonga mai le atu nuu i lunga o penga o tawha i langi 2AP Facebook page ma le YouTube channel o lo fa apeo na awina tuai le NUS TV ia fa tasiai ma le TV iva alu tātou malo ia ma le si ufafonga o Samoa le 2AP ana fa salalaunga tu sa o atu i le nei tai au le nei ua a whaapea o na tātou poto Samoa wa poto ia i le malai tia whaunei whaatalo whātu i lau tāpua inga ia o pa ia lava lea watu mua mapule i tu au mala taua a inga i le tai ma le vaa o whonuti ia a fio le a fionga le au mamalu o le malo Samoa le a fionga le tui a ana tui ma le li whano va le toa sua lau vile lua a fi fio sui o le whono sui tō fia fio le pā le mia ma le kāpeneta ma le whainga malo a Samoa a fia lau a fionga le whaamsinsili ma le whaamsinonga mamalu a Samoa a fi fio sui mamalu o le pā le mene o Samoa ia susu fo ile au whainga luenga pa ia le atua o loo no manu a wase manuia o Samoa ia o pa ia na o Samoa wa poto iai le tai au le nei mai wa ese fo ila ngona o le nei tai au ia ile vainga ile malai o le whaauto ngā tangi e Samoa le malai tia whau ile nei tai au file mu ma le mātango fie o le aso mua iuni lua afe, lua se fulu maleono. Le whaangalo ina fo i le tāpua inga, le motu i sasai, o lea wato ai tau nuu ia le presidente o le senate, ia tua olo, ia male fale tua i nei le malai, tia whau stasi o malo, whaalo alongia o mawalunga ai, ia le nei fo ia so. Le whaangalo ina la le tāpua inga, a sasai, tutuila mamanua, o le pa ia lava lea ua sua ma le mai whanua, fo mai tu langi sa ole masale au mua male lau liu sa e lua fio whaatui ma tuto ia ma upu ia te oe le manua tele ma loi lau tāpua inga Amerika Samoa ia wafo ile a fio le kovana sili ma le lutena kovana ma otau sui whaapea le whainga malo ma malo a Amerika Samoa pa ia nao tutuila ma manua whaatalo whaatu i le nei tai au ma tango fie i le alofa maleanga le leo le tua ia a o whapea lava ia o na toa fi maalia mea uma ia matali tali fo i le atunu i le taimi to ai taunu uaila na fionga i le au mamalo le malo ia o na amatalia leo le sauninga o le sisi na e o le tangawai o le malo tu to tasi o Samoa pe o na iai le tu lai whaaloalo a malo le malo lea o lo uailunga o le malai ia le fo uma whaatasi atu ma le tō whaia a pulu nei tai au ta alofa lau tō wha a pulu malo le soifua le nei fo i tai au fau ia tau whai wha malo fo i soifua maua le talenga maui tala fat fo le mai monga ma le whafonga ngai tātou nei fo i tai au fau ia le lofa maleanga le leo le tua mātou o fia mea uma i le nei tai au
Isi o le van fiala le tatu o tunu. Io e Le tau fai mai fo I mulin une le tai au e lai titi le solo le tau mai le solo la ngā solo mai pia mai pas ngā solo mai pia. E se le mai tau o tunu le tau sanga maui I le tele po tau sanga sa tatu i nei fa sala la wina o sisi ngā fua tau sanga o tuna. E masi I ala nei tau sanga I mai no fo I male baba I tau sai o le. Nei fo tai au I ma le tau pati o le tunu e. E mai sa bali e ma toi Pe o le tau mwhainga hoi lele nei ato e whaatau waina le tātou tuto tasi ma le sao batonga le tātou wa tunu pēa. Malo, ia sao lele lava lau sao noanga, ia ua o le tūlanga na wa ese fo ile mai tau le nei tai au. Mai lava ia e tā le tolu a e whaaluina ua a matau na ngā solo mai solo ma whaamautu mai le whale ia le tu I tai o le malai tia whau nei. Ia pe e sao ai lau whtalainga ia o le tūlanga na wa iai ua tai au ese fo ile nei tai au ilo tātou tunu I le pa au mai o le mamalu o Samoa I le malai mo le nuu nei ia awali wha moe moe o Samoa ilo na aso whanau ono su whatau sanga. Ua le situ maui o mai tau fo I ni foi whailonga ino le sisi ngā fua. Tō tele wau tātou malo mai whawha pan sisila mai a pēa o le whongwhitalai o le malo fiti leo ua taunu mai I le malai nei tia whau. Ia fa pe ona talia foi a isi malo fa longia e pe o le fonstalaile o le malo fiti le ona por Filemone ti kotso fa pe foi male fa le tua e le auto ai tonu I malai tia fa nei o isi tato malo lo fata simai o wale fa le ngoino le ona sumle fata usanga ia o le minister ba I fafo New Zealand le fiong fa ia va samana Winston Peters ia o le panemia o le malo tonga o Lord whakawhanua whapei fo'i ia le masiofo ia o le Kovanasili o le malo o Australia ia pe o ia nai fito I tonu ia le isi sauninga le amata le itu lai le talainalo ia le o Maota ia pe o fisa o le Maota fono e tua ia le panemene o le tātua tunu ia ona toa I tonu ule o le fionga le amaro le malo pe a whai e tale tu lai ono le to mau ia ona fanga solo le ole per sila mai la le tunu o le tu lai fa alo na le malo pe isi tu langa sa mai tau ina I tau sanga walu maui pe le utu mai le taimi le malu ai pe o tato si Singapore sa fanga solo ia so le bevela la Yo e ai mese foi nai fa nau pe o sila mai tu atu le tu lai fa alo le malo ia na lo ia ile to tele o onga o whala porputonga ese le ngata o le tātou atunu I o poru nei o savai ia o whala porputonga mai whafo ia misalo la mai mo ele tunu o le taimi la ngā solo mai taito tasi solo fo I o lo fia awai ia awari whainonga ino le tūto tasi o le tātou atunu ona sfuma le whātau sanga o se taimi umi nei tau sanga mau lie ele se tamai taimi ona sfulu wha o lo na winga o le o tātou tilo ele sa vali atu le fitu sfulu tau sanga talona tuto atasi lo tātou malo. Ai pe ona tau mawhai lo tātou watunu o tau whaamatala atu. Pe ona sila mai lunga le malai ia o le tula I whaaloalo nā malu o le malo o le nei tai au. A o tali pea le tau nuk mai o nisi o tātou malo whaaloalo ngia o lo tutoi le nei tai au. Ia whaatasi ai lama le tō ai tau nuu o le awhionga I le au mamalu o tātou malo. Ia ona whaapea lo leo na amatalia le tātou sauninga. Ai e pe ona o tau sila mai. Ia o matua whaatumulia ia le whale ia e pito I tai I le mamalu o le atunu ai maise o nei whanau wa onga ese I totonu o Samoa le ngata I le pe anta ua e tō whaapunu ia e wheo lolo fo I le tumule I la tō o lo I lunga o le awal tele Whei fo I le anga I atu le itu atu I sisifo o mulinu nei ia o lo tumu ia le atunu ai o nisi ia o whaalapo tonga mamatanga luenga ma o lo o sauni mai ia lalato solo whaaloalo I le tai au nei ai o le nā o lo o tutula I pea le atunu o matali malu le tai au e pe o na tā ua ma nei le malu o le sau le nei tai au I mulinu nei le ai se timunga le ai se timu e pau ia toa fima lia mea uma I le alofa maleanga le leo le atua a o talia pea taunu o tātou malo ia o le kwata I le ono I le 5 lolo fuafua to ai tonu ai le minister vai fafo le malo New Zealand pe o ia le o lo ave ma sui o le
tātou paanga tō tino foi, wala talata le tātou mawhitanga. E wa peo New Zealand le ana tō mai ai ia le tātou mālotu tō tasi. Te leo whiutana inga, ma tala noanga na whai, a whiu selau ona sifuru ona tasi, le whono whawai, na whapea ona tala noina, ma whamautu ai le whawai o le tātou atunu o loo iei nei. E se iau ni whamautu mai le tātou mālotu tō tasi le tausanga, a whiu selau ona sumalua le sumomoa o Januari, a whiu selau ona sifurulua. A pe ole o se e mai tātou te whailonga ina le masino iuni, ona o le taimi lea e whaisina laulo wā le tau, i le amatanga o le tausanga, a pe ia leo o mai fo i le vai ason te nei mau e whaisina te leo le laulo wā le tau, ono swing o le tau, nei vai tau a pe tai, nei tai au pe ona e whatalai. Lofa ma le anga lei o le atua toa le lei, mātamo fia le rangi le lei o le tau, o le mālu, o le ea, ma le leisi savili, o lo mālu, le ea, ia mai tau ina po i le whaisina mālu dua nei vai taimi e o le winter ia tunu i whawhai pe o le olo a fia ko i tātou. Le pe o tātou mālu lua tuai mi tātou le taimi le nei. Ia alsi sila mena le tunu i si o ata o mai mo mai e le tātou atunu ia o nisina o whalapu tonga o alamu whanau ua leva o na misela ula aiti leo le tōninga leo lanu. Dan mea mata. Te ia o le aonga le mai i vai mea le o alo nam whanau o whaisina lewa o na whatasi mai. Te tai o lātou tau pati. Msalo le ngalo ia lātou le nei aso pe a whai mātua. Ono leo whape o whaisa lātou sa wa awai i le whailonga ino le ono sunga le whātau sanga o le whailonga ino tātou mālotu to tasi mau. Io e. A sila mai tātou atu nuu ia e pēa on tau mo whai ia apulu e whaamatal salatu. Le whanau la iti o kale fōlinga fia i le nei tai au pe o se mea fōle o lātou fo i o langa i lo lātou taimi. Lea ua tau no mai le isi a tātou mālo whaalorongi a apunu. Tu so le Polokalame ia o le Minister vai fafo ia lea ua a mai le fionga ia wawasa mana ia Winston Peters o le Minister vai fafo ia o se tamari fo ia lo ua wha tuina tuiai ia le swafa fo ia le tātou atu le fionga ia wawasa mana ia Winston Peters. Sirfia voi maui o pe o le asia si mai ia wawasa. Ia pe o November ele fa lato palo ta. Ia. Atonu fo i o le silsila to ina ona to telefon tātou atu. Ai pe o lo mawalunga langolango ina o le fionga ia wawasa. Mawalunga ia pe o le leipa i fa pe fo i malana vaing fa faile o le New Zealand First. O lo faisina mawalunga ia le fo ina tau na i masina tal waisa tātou tali malo i le fionga i le tai o le malo New Zealand le palemia. Ia. Le fo i fa swafaina i le swafa fo i mawalunga o le afio anga o pia. Le ua whapareina i le tai o le mawa New Zealand. Ono le wawara te lata leo le tātou mawhitanga ma New Zealand. Ia sili nai whanau. Le tau pati meo nai whanau ngau maui le. O lo whatasi mai le tau. Ia o le tūlanga le nā. Le fionga ia wawasa mana ia o le Minister o le vai whawha le malu New Zealand. Ia le tātou pāanga tō tino fo'i, ia wāwā na lata le la whainga pāanga ma Samoa, ia fo'i o loo alo atu, ia mo le whaamoe le lātou whainga whiliwhilinga, i le wāinga whauwhaia le leipa loo ai nei o le Coalition Ia Coalition National. Ia e pita ia ni. Ia e sa lele lava sa moanga wai pe o e mafuli lava i le Pasifika e misa sa moa e tau la moa le langolango ina o le vaenga whai nei ia mawalunga foi le tūlanga o le New Zealand First o ia i le taimi nei tono au te roa. Ia o ata iolo mai mo mai le tunu ia stasina o whalapo tonga o i lātou e imana o ngawhaki le tino ma le loto tau mwhai o le whalapu tonga nao lo ba ia i lātou. Ia pio stasi leo vaenga fo o abe sosoani leo maua o lātou sosoani. Poi le tau tupe o le lātou ia o le au o ia mana o tu Ana o tu maua le soifua. E lo ton mau sala pe to 10 minute maui o na amataro leo le sauni ngalo ia pe a whai toi tonu le ko vana o le malo Australia. Wa pe fo i ona to ai tonu le malu o le tātou malo. Ia ona whanga solo i leo le vai ngalo i o le sauninga. Awa ko i whailonga ino le nei ono sfurma le whātau sa. O whaisina le vukta atoe o mai lea maui le malai tia whak. Talu on tātou
Tato vala wa e anga ese atu male. Male tato ofisa fasa. O ese voi la ngona o toi foi. Nei tai o pio. Anga I voi manatu ma la ngona. Le tato nei tamali I voi ma. Ioi. La to sa tato ma futa I foi le ninga. E pita io le tate fai pe fai nga le nga le wono sul fata usanga talu. Tutto tasil tato. Yeah. E mana tua I foi male alofa I la tau a pulu ia sa tau mawhai mai fo I le nenga luenga ia o la ua a whai langi le fo launga. Ia mai la tau fo I wa matua le soi fo o le toi ngā whatia I le nei taimi. Ia peta ia ni. Ia pe ia toi a o lau tau whama le tau whai a wasili enga lea o la o maua pia le marosi nei taimi ia. Ia lo whale tua e wai pele o la malmarosi. Olha para isto me te loa, mas fatasi foi mais siri Io e se vai ngol tato por clame so. Ia o le taimi o le tunga fautasi nei le tau le wha. Wana I ngalo sa moana I mai mo mai pia I le TV iwa ma le si ufonga sa mo le 2AP a fatasi ma le NUS TV foi. Ia o lo o awina toi tato whaasalanga tu sa o tā le wha leo whaatulanga por kalame. Ia o tātou whaanga tama I le tai e ono tātou fautasi. Le o le atu tuu I le foe la au I le afi o le so. Ia a olo e mai mo mai pea ia o ai fōlinga fia o le whanau a polo. Ia me se o le atu nuu e le ai masesi o whaapea o ti ngā vai fo I le umina tū mai le vaveau ene le la. Maua pea le lau fonga fia ma le ia fia o le loto o le whanau e se fo I le nei tai au. Tūlanga ese foi e pei foi se mea foi le tato masani ai le tuto tasi a pe ta ele nei tai o pe o le tato toi foi tua le amatanga mai na apu Ia wa le tūlanga nai pe na ele nei tau whainga le fionga po I te tai o le malo le pandemia ia pa pe foi le fato fala inga le kapeneta ma le tato malo pe o le toi ave le fata ua I le tato tuto tasi pe tele le ua sausawa sa tolu aso ia lua aso tasi le aso o isi pa I longa ngau tuto tasi wa afaso. Ia pe o le uto le langa bo le to ave fata ua. Le tato malo tuto tasi. Ia le la lo tele I pol kalame bo le pe o ye pol fo fanga o le aso tai au. Ia o le ato e tala ai le no fanga le afio anga po vai moso. Ia le mau to le mau. O le mau to le mau. Ia pe o ina sa ia le afo fanga mai o le fato fala inga fo ia tamama tina fa wa sai po le mau a tina le ngato le mau le sa anga talia le lenga vo ya namula ulu la waki ya le sa pa wa mai lola le mau le sa fa wa vai mos asa ye po le mau tina sei la lo te fai te la langa to le nganga le o le sa o tatu tua il tatu wa pe sa wa ngai go le tatu e fa ta wa le mele o fita wo isa ma liu tau a tu I fa a pe o fa tu na I le tu langa le ta o ta tau wa tai sa la tu ta wa samai le ta tu te mo faina o wa ma lo tu ta si ta tu ya le ta tu sa pi nei vai tau ye pe o ta tu fa mo tu le ta ma ta mo fie ni ta o mo Nalo, ia ai man tua foi a pule e ai ia le tato po kalame ia vai nga foi le o le koneseti a le foi musika sa moi o lo to fa foi e a foi ia le taleni le o le musika mana ia si fa moi le o le a to e si le sila ila tu no ia foi musika wa lo foi la foi fu o la ia to tele la foi fu mai le a foi malau to fa Ia to tele la fai musiko o fo ia ile tulanga ia pe mai tau watu ia o stasilo tato malo falo mia le o to ai tau nu il malai ia o le pale mia le o le malo tonga o Lord whakawhanua ia fa pe fo I male masio fo ile o fela ia tu le tai tai le tato tino le fionga le sunga ia la uli le mali to to le foi maui le watu nei sa fa il palo ta a tonga le malo tonga ele le batele la pele a to se lua masino talun tula mai le pale mia fou le o malo tonga o Lord whakawhanua ia o le ala taina la le vi o le malo tonga ave foi falo alo I to ai tonu o le la tu pale mia le malai te fau nei
Ia ole panemi ole malo tonga. Lo te whakawhanua whape fo i le kalitua. Ia whane, ia kalitua. Ole mai tau te tō tēnā, konga leo i tātou. Kona whio mai le, i whakatasi, mera mai se te tupu. Sa i se lato whio i ma tangata tonga i tātou. Tino mai se fo i o alam whanau lo au i le university ala fua. Le sa fa lato maftanga ile astona ile ente nei sa wa le fionga le pa ya pian sisi la mai tatu tsu ya vispo io malo tonga ya olo tono le tatu tsu sa mone e fai si io so io pisa ile ule tonga sa i son ya le tala mai o le fale le a le vitulima le nei be o nane sa e a motu ile community a tonga a pulu tatu tsu e le va tu pe fai sin to tele o la to ya e wanga i mai lango ina le tātou whaamoe le tātou tūtua tas. Ia o tala whiunga la mamare, pala au ia fo i o le whiunga i le lipa, i o tonga me whare tua i le tātou whaamoe. Koe bea o le ana whio mai le tupo tonga, ia i le wala au ia whaakutoa whakea o le whaaunga le university o le usapi. Ia le wato e tali watu ia apita i o le pale mia la me whare tua le o whai masuni o le malo tonga. Au tu langal na wai. Pe o so ia o so i au mano tātou malo le sunga ia Mario Toa. Pe o le tasi leo tātou malo whaalo le nisi tau sa mo tupu tonga sa tu lai mai. Ia whai tang. Sa masani o na whaitasi me. Ona umi le to e se tātou isi a ia malo whaalo ngia mai tonga. Whaitasi mai mo le tātou tupu tas. E pe tai ua vel nei tau sa mo. Whaitasi mai le whionga le ni pāre mea. E fau i e lon tūlai mai tofu. Le ftua valu masino tam tūlai mai tātou pālemi. A tātou mai fo le iso tanga i le bā o tunu tono le Bas Pasifika. Ali. Maftanga tai o le Bas Pasifika, le Pacific Forum. E tā wale mafuta whapea. Mafuta vo i nai whilo i. E o atu le teimi tarno ai i mta upu e. E tā ua i le tātou fo i tūlani. Ia le ua i le maftanga le masan. Sa lei lava ia o le tūlanga le nā ia mai pea la o lea ua tālia le taunu o le kovana Australia. Kovana leo o whātānu. Leo lo tālia le taimi le ia ona so i loa lea ma le to ai taunu o le nā whionga i le au mamalo le tātou malo. Ia ona whaapia lo leo ona whaanga solo le tātou sauninga o le sisina e o le tanga vai o le malo tūto atasi o Samoa. Lea ua onus fulfata usanga o le tātou aso whanau a esila sila atu a puru le tu i tai i nei whanau. E lima ono tausanga i mātu o leo lauti leo. Ia. A unga whata i tai lea. A matua fia i le wawa ai atu iai. Tā utu whala. Tā utu whala tai preschool. Tā tolu ana le lau, tā o mai Ia. Ia, o leo a toa i taunu. I le malai tia from nei. O le kovana sili o le maro Australia. Sam Sili Honourable Sam Moistin. Whapea i fo i malona alii. Ia, o leo toa i taunu. Ia pēn tātala noa maui o le paanga tō tino. Lea mesa le malo whaalo alungi. Lea o ie patino ia i sauninga leo tala ina o le. Mani e lau. Ele ngato o fisa i o le mao te fono. Ia, al parlemene. Al parlemene o Samoa. Le sa whatu peina fo i le sosa. Malo Australia. Te toi e tō mana tuvo. O le tausanga lua fe spulma lua. I le whainonga ino le lima spulu tausanga o le tātou tuto tas. Le nā fia mai fo i le sko vana o le malo Australia. O le tamai tai fo. O Quentin Price le swaf. O iela Lua fe spulu lua. Lua fe spulu lua. Le sa sau noa i tono le parlemene. Ia al taimina o lo whongwhitalai le sunga i ala auli o le mali atoa. Le la sa folfola i so soani la le Australia o le mau te fono i whapea mo ofisa. Lato me alofa le mo le whailunga ino le tātou lima sfulu tausang. Ia le peo lefto a tino mai. Tausanga me e lua fe lo sumbale. Lo felo i mai pe mai mo mai le tātou tunu na o felo i atu le mai ta i le. Kovana siri whapea i fo i malonali i le malo Australia. Tai o le tātou atu. Ia tāria le tā ino le vi i o le fua. Australia.
Ia o le nā ua whaafonga mai al taina o le vii o le malo Australia ina ua tau nuu le awhionga le kovana. Ia, mai le fo i mai tau watu a pulu i le whailia malu o le malo. Le fo i au fia mai ai ia ma le vaenga lea o leo Australia i le lato whainga pa anga whaawau fo i lea. Le fo i olo maua mai ai fiso soani mai a Australia wantanga luenga o leo tato malo. Ia, te le ale so tanga o le tato malo, ia whapepa ima le malo Australia, o le ta ualna o le nei, po i so tanga le tai o nei. Ia, me se le fio mai o le kovana sili o Australia. E whatasi mai le nei, whailonga ino le tato malo tuto tasi. E te le aso tanga o le mafutanga le ale o leo tato watunu, i whapepa ima leo Australia. Ia, leo i sila i whaili pene ta. Ia, malingalunga tele lo whaia nei. Tang whainga le ina ia fo ia ma wha mal tātou o sinu mai nei o whala au whasai. Pe o stasina o ngāru na tā uoro. E whio toi vai atu maui. Whono fo il Sui il whono su Sofia. Ma tua ia tamari i le whionga po ia. Tui atu i sesina vea ma ao le malo. Ia ta i le oro whatasi mai tai au nei. Whape whan tui a whirwhiria. Ia, o taitai nā o le tātou atu o lo whatasi mai. Taitai o e kālesia, o taitai whono o le whanasā, ia o le perestene o le e kālesia me tisi, ia whapepa, whailau tusi o le whono e kālesia so whatasi, e sume a maunga motu. Ia, o le tālia masalo to 9 minute o lo lumana i nei. Ia, o na toa i tō ulo leo le au mamalu o le malo. Fionga ia tui maleli whanawa le toa sua lau hi le lua. Ia, o na whaawawina lo leo tātou saunima. Ai mana, ia le malu o le tai au. Ia le tātou tālia le tai oso ai ma. Uma foi ave le la salo e sulu la wa mata no te atu tato solo taino le malu le taia ai sila tu le tu isa sa e le malai le tu isifo ia wa mata foi fa tu lia mai ia fale ia tele na ia ile mamalu le tato o tunu ia le o anga i mai e moli mawina le fa mo e pe la mona fa ya tu foi se tala le taimi o sola ia ile tulanga ese o le nei taia ma le nei tu to tasi nei tau sanga ina uonus fu fatau sanga. Ia mai isi tu to tasi wa mawai atu. Ia ile faatu mulia o le malai le itai le wawe au na le la mana tu po le tau le lua le ana tau nu uai ia to tele o le tato watu nu ua meisi o nei whana wa onga. Ia tali tolu a mata o na ngai mai le lato solo i nei muli nu. Tali ele taimi o le sauninga le tai au nei. Ai le utoe mamau se taimi ia ona to ai tau nuu leo lana fionga i le au mamalu o le tātou malo. Ia o na amatalia loa lea o le tātou sauninga o le sisi na e o le tanga vai o le malo tuto tasi o Samoa i le nei tai au. Ai o loo whaapia lava o na whaatumulia i tu e wha o le malai nei, le malai tia whau. Ia au tutu lai pea ia le tu lai wha alo alo malo o le malo Italia i le taimi o le taunu umai o lana fionga i le au mamalu o le tātou malo Samoa. Ka ua voi maui le whatumuli o le nei tai au pe on ta talanoa foi. Tausanga foi na me se lau talainga na whawau pea lau pasala lau wina mai tau wina, mori mau wina ia tātou sisi ngā fua i tausanga o tōnai. Ia le taimi foi o ia uia i le taitai na tele whapene ia pe o masi i mamau o lunga le a misa le tō tele i le nei tai au i le tau pati mai le tātou o tunu. Ia i le mai tau o tufo i le amatanga mai no sauni ngalo ia mo le pailonga ino le nei tuto tas ona sulfa tausanga. Mata ngo fia mea uma mata mai le spray le sauni ngabo le sai le solo auta alo. Se ia o mai le stona i pe un tātou whatasi i le malai fo i tia whau nei tā lolo a misa whaalo longa whaale nganu. Ele ngata o tu mua mpule ia whape fo i tātou motu sa ia tātou uso i tuila mamanu. Ia se ia mai ana po i le sauni ngā lotu mau. Ia le te mai tau atu sa sauno ai le tō whaanga whili. Pe o ia le stasi le ua lewa, tau sanga o ia mori mau wina, ia sauni ngā lotu. Ai pe ola na ia mori mau ana po.
tua ese bon to tele ole. To Ia, tele whaatumulia o le pōna pō i le mauta le whakasa. to tele le I sa tam foi atu me si la to mai fafu sa tam ki fatasi atu e pe ua le lava le to le ya no. Le avanoa. Ia. Pe o tana o le tātou mai tau I le ese nei tuto tasi nei tau sanga I le langolango o le tātou tino. Ele ngata o Samoa al to tele I la tolo malanga mai fafu. O le tūlanga nā le mai tawina pulo le whaisi toa telo le tātou atu no ule malanga mai whafo. Lona winga o le ala tātou mōli mawina I savali whaaloalo ia le tele nisi o whaalapo tonga ia o Samoa o loo ia tunu e mamau lea o loo awai mai. Ai pe ua toi fo'i I le amatanga mai ia o tala I titi fo'i ari a pulu. O toi fo'i le taimi fo'i le lo le tele o le tolo ma le vi ma tūlanga o mawhapena I o ma le lopa. E o toe maua atu le whainu mera ia o le au whai o whanau ai maise o tātou watu nuu ua whapeo na au tō wa mai muli nuu nei. Lea mai tau watu o lo sau pele solo. Sau pele solo le tātou watu nuu. Lea mai tau watu ia maui o leo wa toa I tau nuu I malai kia whau nei. Le whionga tama aina, le whionga lea mamalu o le malo, le whionga ia tuma le whanu. Ba le toa sua lau vi le lua, pa peile ma siopo ia whamu siri le nafo tui ma le whanu. Le peo na siri sina mai mo mai, ia toa I tau nuu le saola na whionga I le amalu, I le malai tia whau nei. A toa I tau nuu ia o na tāina le o le vi o le saola tonga o le tātou atunu. E whailonga ai le toa I tau nuu o na whionga I le amamalu o le tātou malo. Ia ona whanga solo I lola leo le polkalame alo ia I le sauni ngā lotu. Ia ma whapea ona whanga solo I lola le tātou polkalame. Le whionga le amamalu le tātou malo. Le ua tō whelo I atu I le whionga I le pālemia, la uria na maari toa, whapea le whanatua. O le aso ai ma le tāina o le vii o le saolo tonga o le malo tuto tasi o Samoa. Mai tau atu lo fio atu na whionga I le tūlanga whaatoa maui ia. O lo iluma atu le maota nei. A o whanga solo le amatalia o le sauni ngā lo ia. Mo le whailonga ino le ono sfuna le whātau sanga. Talu ona tuto tasi lo tātou atunu. Ia ua fio atu ia le na fionga. Ia I lunga fo I o le vaenga o le a tutu la ia le taina le vi o le saulu tonga.
anga ia tu ia le fionga ile ama malo le tato malo mo le asia o le tulai fa alo malo le malo lungo le malai pe o le mai mo mai lo tato tu no ile nei tai ao ia fa pe fo iona fa fe atu e malo le malo ia la na fionga tamao le tu no o le fionga ile ama malo le tato malo tui male li fano ale to aswala ubi le lua o le tula i whaalo alo malo le malo. Ia nisi fo i o, me se fo i o le tamau le atunu sa i po le a fionga le sunga i le mali e toa ua lango mau mai tia sa a bea fo i o na se e mai le nufoa o le au mamalo le tātou malo i tausanga ua mawai. I tūlanga maa sani wha pene i taimi o tūto tasi. Ia o tūlanga nā mau e peo nei whitalai fo i o mai tau moi fo i o le atunu o le tūlanga mamalu o nei sauninga. Le te ana mai moina le ase singa le fionga le amalo le malo le fionga ia tui male ni whano o le tula i whaalo alo le malu o le tātou malo ia peo nei tā ua le fionga fo i ua mali e tō whai langi le tuli ngasia stasina le vaenga sa tā ua mo le sauninga tai au le ala to e tui nā tuai pale man tui nai fo i le tautua tātou taitai ua whai langi le fōlaunga le pei anga ia i le whaatau ina leo le tātou tuto tas. Tau oi. Tonu po i sausitaimi o le anga ia tuai. Pio tō telo tātou along whanau. E lo voi le talanga o isi atu noa e le lo talanga o le tātou. Afsile toi taitai o le tātou o tunu e wha le loa. Afsile toi taitai o New Zealand e. Malamalama le ia. Malamalama le ia. Pei a tonu o le whaatau le leo ave na ia. Wa tāua le tātou malamalama ia i tātou ama le tātou tala fa solpito o wale tātou wanga i luma ia pio le whaalo alo muli leo le whaatai e le taitai e le malo le malo e le na fionga i leo malo le tātou malo o wale a si o le tātou tula i whaalo pei o anga i o le anga nuu fo i whaalo leo ia me se fo i le mawhea loa i o tūlanga whapea mau i sauninga mamadu whapea ia le ua mai tau atu ia ua mai ale a si singal au malo le tātou malo toeanga i atu ilo na fioanga foi ia mo le amatalia o le tātou sauninga o le nei tai au o loo whapea lava o na nopia i pea le mamalo o le tātou atunu o loo whiwhio ma papa au i nei le malai tia whau ia awa le moli mawina o le whaamoemoe o Samoa i le nei tai au le tai au wa leva o na tāpena fo i ailo tātou malo ia wale whamana tuina o le onus fulfātou sanga o le malo tuto tasi o le tātou watunu e wanga i atu ia na fionga ilo na fioanga i vaenga fo i o iai malo whaalolongia whaatasi mali masiofo ia maamatalia lo le sauninga o le nei tai au mai tau atu maui e lunga o le taimi le tātou Paul Kalame. O le ua 15 minute te aile ono ia o le kuata te aile ono le lunga o le Paul Kalame. Le o le a whawhila ia i le whauru lunga fo i o pūlenga o le matanga luenga o piso Paramia. Ftarenga ia ngawhili. Ia le ia maua lunga o le au wala ulia. Ia mwhapea i o na ia tō lau wina ia le whasisilanga mo le malotu tasi o le tātou watu. Ia le ftarenga ia ngawhili. O le pūlenga le o le ofisa siri le o pūlenga o le matanga luenga o le ofisa o le Paramia. Le mamana e o e na le pūlenga. Ua
se e ro tunu ya toi I le tai ane. Se langi masura lo ma. Awa le no mati lo awa li tia. Wata progalanga lo mama. Wata pule lo fama ane. Maua ta feloa lo walofa tu noa ya Samoa. Mala na whainga malo. Tu lona oe le tolu taspaia. Ua pau tia whau. O le malaya o le whau tu ngā tangi o Samoa. Ina ua toto I fore tua mafa whiri malaya I tia lo runga. Ua malu maunu ai le whangatia. E ua pau le tua au ma fumana. Ua whaelo le sana whafotu lupe. E maui le popona o le tai. E wāwangi ngia le seivi le mila. Ma ua le ngape le vai whalele o le tapau whasina. Ona mamanu le lafo. Le lafo lua le poto. E le aso ua mawalunga. Le aso ua mata tamali. Ua ua litia. O paia o sa. Mawhainga. Paia popo o Samoa. O wale sumai o lau sunga I taitai o sauninga. Ma le paia o lau whainga ruenga. To tofi e le tua. Tai o e kale sia I le tunu. Le mauta we mai o tātou malo whālo longia. Le mai o lau whionga I lau malo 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 masiofo. Le whio mai o sui al fono sui tofia. Le paia o le tāwhitolu o le whainga malo o Samoa. Ai le paia o le whainga malo o tui le manua. E whio mai o lau whionga I le kovana lutena. Whio mai o lau whionga I le presidente o senate malau whionga I le whongufsalai. Paia o le whainga malanga. E iei lo mātou tāwhinga. E o mamalu ma paia. E afu mai malai tele me malai o le vavau. Se ia paia filim pulutu. O se taimi, o na tuu le I le tai o le sā. Matatala, vele avei I le whionga, I le au mamalo le malo I le male lenga. E anga tonu ai le paia sā o le tunu. Tau ie no mātou whapeatu, o lo mātou leo whantau wa. Whai mafungaanga o le whionga I le taitai o le malo. Le li pālebia o le taitai whono o le komiti o tāpenanga. O le whamana tuina o le onos furufata usanga o le malo tutuatasi o Samoa. Mātou o wholo whatu. Mātou whapeatu. Le pa iai o Samoa, sautia maia. Awhia mai. Su mai. Maliu mai matala mai au. E le sauni ngā lo ia le nei whale malo. Mo le tui na e o le tanga vai. O le malo tutuatasi o Samoa. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my esteemed duty to extend warm greetings to you all on behalf of the Honourable Prime Minister, the Chairman of the Independence Committee 2026. Special talofa lava to all our esteemed guests of honour who have traversed many miles across the Blue Pacific continent to join us in our celebrations this year. Welcome to Samoa, Your Excellencies. We also would like to welcome our Samoan diaspora joining us from afar through our platforms. Talofa lava. E ia te ule awatele o te whaleo inai, le whaasirasilanga alo ia whalau e tele mai lana whionga I le ao mamalo le malo. E alo ia I le whamanatuina o le tuto tasi e le nei tausanga. It is my honor to announce the proclamation from the head of state to honor the celebrations of our 64th Independence Day. I shall read in Samoan and in English. E le suafa paia o le atua, le ona le malosi o malawa, le alofa e whaavavau. Ona o le pule au au I le lalolangi, e iai lea I le atua na o ia, e a fio I mea umalawa, ma o le pulenga e whaonga ina e tangata Samoa,
e to tonu atua oi na fasino mia mai ana tula fono o se tofi pa ia tu fasolo. Ona ua whaalia e taitai o Samoa, le tatau ona vea Samoa ma malo tutotasi, e whawaina e tale tonunga mawaa whakerisiano, ma tu ma nganu ua Samoa. Ma ua tā mau, i le whawai o le malo tutotasi o Samoa o le atunu kerisiano, e whawai le atu o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ona o le fono whawai, e avea masuio tangata Samoa, talia ma whamaonia i le whamai o le malo tutotasi o Samoa, i le aso luas furuvalua ke topa, afe iwa se lau ono sfulu. Ma o le nei whamai, na talia ina e tangata anu uma o Samoa, i se fesili na whatuina ma whamaonia i le palota lautele, sa whaia i le aso iwa o me, afe iwa se lau ono tasi, e i lanto ua luas furutasi, ma sidi atu o lato tausanga. Ona safa mutaina i le fonotele e malo au whatasi i le aso fitu i ulai, afe iwa se lau ono tasi, le whengainga o le tausia o Samoa, i lalo o le vainga malo tutotasi, mai amata whamoluina le neitulanga, mai le aso mua o Januari, afe iwa se lau ono lua. Ona na mali lia tangata anu uma o Samoa, e whata uaina whaletula fono lo lato whamai, i le aso mua o Januari, afe iwa se lau ono lua. Ma ona ua tala whengai ona whamantuina le neitulanga e siri ona matangofie. O le melea, o tuimale li whano vale toa sua lau vile lua. A o le malo, e tusai mai a inga, o le vaenga lua sifuru tolu tasi, o le whaamai o le malo tuto tasi o Samoa, ua o whasira sila aloa ia tuai nei, le whamana tuina, o le ono sifuru whātau sanga, o le malo tuto tasi o Samoa, i le nei aso ngafua mua iuni lua afe lua ono. Whaia i lalo lana saininga ma le whaamau whailonga a Samoa i le nei aso. Sainia, tui malele i whano vale toa sualau vi le lua. A o le malo. Proclamation. In the holy name of God, the Almighty, the ever-loving, whereas sovereignty over the universe belongs to the omnipresent God alone, and the authority to be exercised by the people of Samoa within the limits prescribed by his command is a sacred heritage. Whereas the leaders of Samoa have declared that Samoa should be an independent state based on Christian principles and Samoan customs and traditions, as it is now enshrined in the Constitution that Samoa is a Christian nation founded on God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Whereas the Constitution was accepted by an overwhelming majority of the people of Samoa in a plebiscite based on universal suffrage on the 9th day of May, 1961. Whereas the General Assembly of the United Nations Organization unanimously terminated the trusteeship agreement on Samoa on the 7th day of July, 1961, the termination to be effective on the 1st of January 1962. And whereas the people of Samoa have decided to bring into force the Constitution of the independent state of Samoa on the 1st of January 1962. And whereas it is fitting that this momentous event be duly commemorated. Now, therefore, Tuimalele Whano Vale Toa Sulauvi II, Head of State, pursuant to Article 23(1) of the Constitution, proclaim that the 64th anniversary of the independent state of Samoa shall be celebrated this morning, Monday the 1st of June, 2026. Given under his hand and the public seal of Samoa, signed Tuimalele Whano Valiatoa Sulauvi II, Head of State. E ata ule avatele ma le whaalalo o te tāpai lau sisunga i le whawhengainga, lau sisunga i le toina i le whatu le sā, mō le amataina o le nei sauninga i le tatalo. It is now my esteemed duty to welcome Reverend Elder in the whatu le sā to lead us in prayer. Lau whionga i le toina.
o le tātou tāpua I le atua. Whio mai a le atua le tamā, whio mai a le atua le alo, whio mai a le atua le nganga paia e te whamamalu le tāpua inga o le loto whawhitai o Samoa I le whamana tuina o lona ono sifuma le whātau sanga. Amene. Nai pūlava mai le tūspaia, e soto I lona tāu pus fitu o lona whai pus lima. Ona whātū ai lea Mose le whai taulanga, ma whaingoa ai o le rii o lau tanga vai o ia. O le mea mua e ao ina tātou manatua, o le tusio e soto I lona winga moni lava, o le ala I fafo, pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto, o le ala I fafo mai le polonga, o le whiau nau te tele o le tusio e soto, o le atua, e le fia e whaapolonga e le tasi tangata, po nisi foi tangata, la tau te whaapolonga nisi tangata, pe o wharau. A whaia iei se mea e siri atu o na mana umia, e le ngata o le whaamana tuina o le wonos fu whatau sanga, ma le angai le lumanai, ia whaamaoni o na tausisi lau whawai. Whaatino lau whawai le whisota inga, ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua. A wawa tau tonga tutusa lelei, ma le ingoa na whaingoa ia Mose le whatawhai taulanga. E na ua maua malo, Taru lima whātasi, lima whātasi, e pei ona whai e Mose a Rona Mahuro. A o tau Iosua le taua ma tangata o Israelu, ma le nua Amaleka. A si lunga lima o Mose, o manu malo Israelu. A vai lima o Mose, o whai a ina Israelu. Se iao ina whai le ngā luenga a Rona Mahuro. Tau whilunga ni mau Mose, se ia o ina manu malo le taua. Ma whaatū ai e Mose le tanga mai, o le whatawhai taulanga. Ma whaingoa, o le atua, o lau tanga vai. O le tanga vai, o le saura tonga, na maua mai le atua, na fua mai I le toto na masa, le tāmau le atunu saili na ia maua le tāo le tonga. Ina ua maua, whawai le atua Samoa. Wa iloa le lei o matua a ua mawai. Na paula valea o le ala, e mawhai o na lawe ai Samoa. I taimi utinga ai le malanga wha le whatua tua. O le atua, whawai ai Samoa. Wa suena o fuefue. Wa suena o ngā tai whale, whaile tā ma singa e pei o le tātou iloa. A o tātou iloa le ita ma le tau I masui, o le whasio tangata ma isi anga sala o lo whai. Samoa, o le tualano, o le tusipaia. Tātou whamoe moe nao le atua lava. Le tali o le atua o lo tātou tangawai. E le mawhai e se tasi o na whaasase, upu o le tusipaia. E o mai aso e maalili ai le alofa. O na ua tupu tele le ami o le anga. O le atua pure au, maona au angalilei. O le lawe ai lea o Samoa, anga I atu I le numanai, a wā o tātou iloa. O tātā te tele le amio o le fili. Ia whamano losi tūri vai o vai. Malima o angangase. Let us pray.
Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu ile, sunga i toina na sunga i whatu, mo le upu fola e meise, ia o talonga, tom tawina i whamoe moe e tunu. I have the honor to invite the head of state, ana whionga i lea mo malu o le malo, tui mo le li whano vale tua suala uvi le lua, mo lau ma le lenga. Lau sunga le taitai o sauninga, lau sunga le whaifi auto ina en fatu le sa. Le pahia o taitai o e kale sia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tatofia le atua. Au toa fionga i sui o le fono o sui tofia, lau fionga i le li pale mia ma le kapineta, whapea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fitalai masui malu uma o le fono awao whaitu la fono. Lau fionga i le whaamisinusili ma le vasenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor-General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, lau fionga i le ulu o Tokelau, sui o le malo Amerika Samoa, lau fionga i le Lutena Kovana, whapea lau fionga i le Presidente o le Senate, ma lau fionga i le fonga fitalai o le Maoto Sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga matanga luenga mafalapo tonga al malo pisinisi malevaenga tumaoti. Papea le paia maulunga o Samoa ua e mapapa ao i le malai o le whautunga tangi Samoa i tia whaunei. A le whafonga tapo i mai foi le atunu i maota malawa i Samoa nei whapea foi matunu mamau. O le paia le malea ua a inga matama, o tama ma a inga, tu mua mapule i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le waa o fonti. O paia foi le whaleanga fulu, ma le nofo a maupu, ma sua ma le vai whanua, fo mai tūlangi, i tu au ma la taua, sa ole me le lau niu sa lua, ai tainane paia i le mautu saa, o wale a fio o le la au na matasi. A fifio wha atui, ka la la tai tō tō, ma upu i le manua tele. O lea ua wha ailo lupe mua o le tai ao ma le asu. Se i mua i tapu iai, sa o le tātou wā tapu ia, o le tātou matai sili i le langi. Ua malama foi i lungalu te tongo ae o maalama o le neitai o fou. I le ana se ae o le tū te whaitoa. Ua tālanga pāsina foi le neitai ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le vāo manu
ma to pule le atua silsili ese, o tātou fisile whaiai i a tātou manuia, i le whamana tuina, o le onos furu whātau sanga o le tātou mālo tūtō tasi. Tātou mua ia i nā mua ia ma whasa o. Ua o se aso i te tau ono leo tele malanu i le whawhitai, ma le whamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua, o wai le ngalo nei o tātou tua a ma taitai, sa i lia ma whina wina o le tātou mālo tūtō tasi, ma le saolo tonga, lea ua tātou ai nei. O se tae o foi e whamauai lo tātou lotonuu, loto a inga, ma le mawhanawhana o le soifua sa ili mālo. E toi whanguai la ngona le lei, e peo na ta oto i mātango fie, le au o le whamanatunga, o le tātou tūtō tasi o le nei tausanga, e whapea. Sa moa ua tasi, mo se amatanga fou. Sa moa ua tasi, mo se amatanga fou. E whapine le au le mo le mau le fionga le atua, lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei mo le mātango fia lava, pe anu nofo whatasi lava o uso. Aise a, ua o le sootanga mausali lea o le mapuponga o le malo, o le taui lea e maluai nuu ma fioanga, e popo ai le ka le sia, a o le soopapa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai e poto, e poto a whatuati. A whai e tō ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le whaaloalo, ma le file mu. O le aso, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whasolpito. Ai o le asa fōi e tuto ai le whatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le mau. O tupulanga lalo baoa, ai meise o na ialo ma whanau o le atunuu, o sangisangi ma au ai mai le nei tae ao, pei o na tātou moli mawina. O i lātou ia, o le a teu whatuina le tāua o le nei aso, na whapaleina i le atua Samoa, e a vea mauluai mālo tūtō tasi i le vasa Pasifika. O i lātou fo ia e whaawa wina o le tātou mālo i le lumanai. E sua i le tuli, malongo le mawhauwhau, Samoa e, aua nei ngalo. Aua nei fiu e whaamanatu le nei aso. Ua o nei e popo wai a tae au. Nei ngalo yola le afuanga o le tātou tofi. O na tangi e lea o le fatu ma le ele. Whaaftai lu tātou atua, lo whaavai ai lu tātou malo, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Wa ana le se anoa, lana taita inga mamana, ma lo na alofa tu noa, ia e fua lu tātou whaiva. O le mea lea tātou te whaafoi atua i pēa ia te ia, le vi inga ma le whaamanu. O wa o ia o le atua o nanafi, o le aso, o tae ao, se ia o i le whaava mau. Taita ia o e ka le sia, whaapea le au whainga luenga tutofi le atua, whaamalo te talo, ma whaanono manu, mo le file mu, ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li pale mia, ma le kapeneta, lau fionga i le fonga fitalai, ma le fono faitula fono, whaaftai lo autofi tai tunga i le taita inga, ma le whaafoina o le tātou malo. E mamoli fo i le whaamalo i le fionga i le whaamisiunsili, ma le vasenga o le whaamisinonga. A walo o tau wala awina. I le whaangaluina ma tāngaluenga, ma whaalapo tonga uma le malo, pisinisi ma whaalapo tonga tuma oti.
Ai meise o fono whaavae, le pule ma malu ali ma whai pule, ma le maave ese o fioanga ma la alafanga, whapea le atunu o atoa, whaaftailo o tau sao ta ua i le atina eina o si o tātou atunu, ai meise o le puipuinga o tātou tangata, o tātou tofi ma mea sina, mo le tātou si o manga, ina ia manuia ma saonga le mu. E mana tua foi ma le loto whaafitai, sao tā ua o malo ma tātou paanga, o lo fisoswani mai pea i Polo Kalame e manuia i Samoa, whaafitai leanga le lei. E fia whaleo ina foi le whaamalo ma le whaafitai i o tātou ainga ma uo, lo papa au i atunu ma mau, whaafitai le alolofa mai ma le tautua atunu. E mamalue o le nei whaapotpotonga, whaapea le atunu, o ati na e mga luenga le uma ua whaia o na tātou whaatinoina. Ia fusfusia lea e whaimawi inga ma whaanetanga i le atua pule awao. Wa e mai a te ia me le uma, a toa ma whaamanuianga uma. O le tatalo, ia tai alaina pea e le mana o le tātou atua le wholaunga o le tātou malo ma le atunu. I tai malu ma le afua si o le ngātai whale. Ia vea foi le autu o le whamanatuina o le tātou tuto tasi i le nei tausanga. E whai ma whetu whaatonu wholau i le sao Samoa nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le awhio i le langi, ia o tau whealofani. Ia whamanuia tele le atua i tātou malo whaalolongia, ma le nei potpotonga mamalu, whaapea Samoa au au. Ia manuia le whamanatuina o le ono sulu whātausanga o lo malo tuto tasi Samoa, soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken. As we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another. This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a new beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward
the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future. This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and the pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora. Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity in Psalms 133, verse 1. It says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In the spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership. I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the government, and the Honourable Speaker and members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge Your Honour, the Chief Justice and the Judiciary, for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations,
the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security, and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our governments and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have traveled from near and far, we are deeply honored by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessings of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May His divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. Whaftai atu I lau whiunga I lea malu, mo malalenga, ia o le fau o tōl matu palpala I le tāpua inga ala mauta lea, e whapea fo I le tāpua inga Samoa. O le sisi na e o tanga vai, o le malo tuto tasi o Samoa, e pine ai lo saulotonga, ma le pulenga na tui na mai le tua e whafoe ai lo malo o lo tofi, o le a saunia, e le whionga I le tapau whaasina, e whionga I le sui o le whono sui tofia, sunga I le mali toa, mo li le lua mali toa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies, e sunga I le mali toa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem has been played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E whaelo atu ma le whaaloalo a o sisina e le tangawai o le malo tutotasi o Samoa, ia ma le taina o le fua, o le a whapapaina tātou whanawhanua e luas fulutasi, e whaelo ai, ia le mawalunga o le aulia e le tunu o lona malo tutotasi, le onos fulfatau san. Ia mai wala watu ina ia tautuana, ai mesia tātou whanau. Ia, ai mesia ia I lātou I eini tūranga I ni ngāse whapitoa I whale tonu. Ia o a whiu atu, ia le whionga I le sui le whono sui tō whia, sunga I le mali toa. Mo le tui nai o le tangawai o le malo o tuto tasi o Samoa. Ia mai aloa, ia ona fau mai lo leo le tatu tu savali whaloalo. Ia o le tau fia nai whanau aonga I le tai au le nei. Ia I le fia le fau a mai le tua le lao le leiri nei tai au. Mātango fia le paulo, ia e wha solo mai e loa tatu solo. Na ua mai mo mai le tatu o tau wha fonga I le malenga le au manu le tatu malo.
tu sai o le tātou sauninga o le whamanatuina o le tutua tasi nei tau sanga lea o i le vaenga o le sisi na e o le tanga vai le fionga le sui al fono sui tofia fionga le sunga ia mali e toa ia ma o le afa pia foi ona papaina fana fanua i luas fuma e tasi pe ona fonga ina fonga le aso. Thank you. Please be seated. After your mind by your Bolivia. Ole na ua mai mama pia le tātou tunu e tātou whaasalanga tu sa o le ua mai au na sisi na e le tanga vai o le tātou malo tu totasi e le malai tia whaune ia ma ua whaatinoina e le sui e le fono sui tofia le sunga mani toa ia ma ua mai a foiona papapaina whana fanua e luas fuma tasi taimi nei pe ona whaafonga mai le fonga o le aso to whai ang fili ia o lea fau mai ia tātou solo whaanoano a pulu nei taimi o le o iei vaenga leo tātou Pol Kalame ia o le tūlanga na maui malo laba le on sai fo il nei vaenga o le tai au mai tau atu pe e tolu e awhai tūla le o whaisina tuai le titi o le tātou Pol Kalame a le la se atu i le savali whaaloalo. E fia lau whai o savali nei ato se lau pele. O te tali tonu o tātou savali na pe ia o le whai numera na ia i le tai au le nei a pulu. O lai whaisi tua tele wa onga i olo a wai mai le ngata wa onga tulanga lua wa onga laiti a mata ia ma polisi i universite wha pia fo i mamtanga ruenga al malo. Ia o le ala wa maton wha tulanga mai o le ataita ia lava ele tulai whaanoano fo ia leo leo le malo ia so mai le ma le whaini leo leo ia o la tau ia la ataita ia le ia o la savali whaanoano lo fia o le olimolo le pati wa ea o ia o wano se furu mai whātu sanga e le netu sanga o tātou savali whaanoano tete ia mai malo le malo so mai aile tātou malo me tonga mese o tātou nei mai Ausitalia so mai lea ma whanawa aua tautona ia tātou whanawa aua e whanawa mai tauia o le sina tūlanga maui o le mai tau atu ia e le ngata o le awai mai o le pālemia o le malo tonga ia alo whapewhoi ona mai malana whailipu ia o le ala o le whangasolonga la o le savari whaaloalo le tau nei
to mua mai leo fa pel fa ile malo Samoa na so ile ma fa ile mai tonga ia fanga solo mai la ile tu lai fa lo ia masa mai fa lo foi ha unga ma fa lo to mai se to o sa nei ya mesi foi ya sunga ya ngana mana pali ino leo fo mai tatai ia tato savali ile leta ya Fai stelo savali mau te vatu na le lua tu la ia o lo fatalia o le tu la iva tu sol pol kalami e tau na mataile sounding of factor le talaina ro io mo to le pan mene fai la matalata il selau ia savali tau ona ofi uma ia savali ia ai se ia tu pa ia ma o lungo o vala ia me se foi le mando ma como se tofia tu ole malai nei a se atu tu atu mole sa ninga le tu laiva ia ale wa maton fanga solo ia tatu se vali tatu mai ile ia mana tua apulu ia ole ai tai mai Manuel Malo ia le faile Malo pe ona il tatu por clame fa tu langaina ia ma fanga solo mai lo te tonu pole a fo tele ai a fa pela vai fa pupule le fatino ina wala tu lai fa no foi le mo malo fa lo longia e ba foi ya ona maui atu ia tato savali neita ya o wal tato por kalame o lo tau tuli lo tato tai ia por tu langa na le tai mi le lo tuli anga a le wanga mai le silsila mai mol ni tato la fionga ya sunga ya le ya tawa kama sanga Samuel le sui komsina tanga luinga leo ya fa pe fo il no tai ya mai le solo le male tula ifa alwalo le kada fauna ya male fa ili ya malu le malo le wanga mai ya ona fa solo mai lo le wa tato savali ile neita ya pe la mona sang lo le fonga le aso ya fanaya ia se fa mo mai tato wa onga nai fa na wa leva a kulu na usu mai le taia o le tau le tonu nen tau no wai dei muri no ia le lava o lo tutu la mai le tu atu i tai o le tato malai nei solo pe ia le savali le al tanga luenga o leo pe ka atu sui komsina le sunga le atu ya fa pe foi le faili mai to watu pe un tau po ia maui o lo ia inicio le faili mai Australia le o lo ia fatasima leo mai sa mo nei to no fa pe foi ma le savali Misioli ofisa le malo Australia. Ma se voi la tolo malanga fatta si mai male kovana. E pe ona vea mo stasio malo fa lo mia le tato malo tutto tasi. Le ono su mal fatta sama. Ya le la ulo wanga mai nei ia le. Ate atu le faile le samo. Ya ona so mai la le male faile le male malo tonga. Faile le malo tonga le wa so mai tu atu o le faile Manuel Malo Samoa. Se foi le mata o pio vai ngale a pulu wa le wa. Ai vai foi le faile. Wa ka mai sai Samoa le tai tai el fai. Mas esse é o teu certo, o papel o pali mona sale o teu tai vai faile le ato. Vai tai pa penale. Foi tino, já vai tai leo no tai tai fai.
ia na ua soa tuai tua male pulenga o tine mu ma kala blame fa se il fesa la toninga le na ia lo so mai tua o le faili le malo tonga ya nawa awatu sabali mai malo tonga na faili ya so mai tua sabali le pulenga o tine mu para me la de fa se ya ne sabali le pulenga o tine mu para me la de fa se na lo tejaiva Noma kumshina tunimuka mlabe tepa Hussein sanwasa wapo petone mama pase funo le numero na mshauri maono afya elimu sama chachi nimu mata ya pole new recruitment no ono no takia sabali ya filma ole te mai tonga naro te ia faili leo mai maro tonga te sila mai tato wata ale ono fanga solo pe ia le savana anga mai ai tua pe mai ia le ofisa o le tine mu ia mai le tine mu na wa o atu luma ma no fa no lungia tu sala o fanga solo nga mal fa tu longa mai le tine mu ole ua mai te watu wa ngatu le savali le ai la to e ai mana onga fa pito ma to le lo so atu pe mai fa lo to tau fai pe mai fa na witi o lo tau fai fa mo mua ona wa fai la basina leva ma mai te watu wa so mele ma to la ma fai la basina la ngona foi na saule bebela nei tai au na ua anga ese atu le pulenga o tine mu lalo taitainga le fionga ya tanu masa betone maunga ia so mai ai ma la to le fa la pontonga la to por society la to e mala onga tu ma o so i fu le no to fai so atuai toa male a onga tulanga lua a Fasto Uta Primary School ia ona yalo mafana ia waleva ona tau mai ele babeao na lela lea ua iluma o malo falo ia vai ala la tu la i falo alo talo atu i malo falo ia ia manga ese mai loa ia lea onga nei tulanga lua a Fasto Uta for my school all the way from Auckland to New Zealand, led by Principal Christina Patel, total of 22 students, 16 so atuai tua ia malea onga na mai au te Roa New Zealand. Molo tu sa ka wa me se fa na tuina o le o su fa te tano tu tasi so malo so me e tu o pa primary school thank you. We'd like to welcome Falfa Primary School. Led by Minister Sefa Sula. St. Paul Academy. St. Paul Academy. Banga le utai le vale sai ai le fale pui ta fa ngata le lau fa ke to sa ili sala to no fo fo to la to yo lo mai nai fale lau new ma se sai no alam fa na yo lo ye le ongal na le ta fa ngata pe tu sa male limbas fulu le fa yo le ongal nei au fi ai fa na wa onga ia ma sunga fa ia onga o lo wa o ina fa na so mai e tua Lincoln High School le moi fo la no mea mata la to ninga pe ona sila mai ai ia o nai fa na la iti ia ma sunga fa ia onga pe ama le lua skulu ila to o lo awai mai savali le nei so mai tua le onga na tulanga lua
and our wonderful year 8 students George Brown and teachers. Primary School leo so mai ai le aonga sios palauni a ona nga tulanga lua la totoni nga mata ngo fie e tu samale lima sepuluh le fai o la tolo awai mai sabali le nei pana wa onga ali mata mai tai ana teine matama ia masunga fai a onga George Brown dau le aonga le metisia metisi Galicia metisi o le aonga tulanga lua lea Tele voli sao le Galicia metisi la o ino whanau alum whanau tato i le ono suma pato sanga te a pe ta ilo lo fatasi mai pel nei tai au e la to masui ele ngato le George Brown e fa le kolisi le Wesleyana ia kolisi Wesleyana le Galicia metisi le la mua le Galicia i fa le ula So mai tu atu George Brown e Robert Louis Stevenson Primary School. La onga tulanga lua lea Robert Louis la totoni nga masani tu sila moana. Eu vai si leva le onga lea pulu. La onga tuto tasia. La onga le pule ese committee fa foi ia mai la tolo langa langa ina. E tasi le onga tuto tasi mua na fa vai na ko. Au fia voi male onga le to le ba ya la bi. A tono o fa nga solo mai foi la to stai mulmuliane o. E sabali le nei. E pe tai o ile lo mai mo ile tunu ile malosi o le tato o tunu ia malo foi fa na. E pe on ta o le malelenga le malo le malo o le alum fa na. O le luma na ina o le tato. Lela. Le ai la to te mantua ina le tae au nei pe a fai ma. Le ono a wai le solo mo fam na tuina o le tato. Lisia onga tulanga lua pito to tele lea o le Apia Primary. Apia Primary School. Ngau tai Malifa. Tasi foi nei a onga to tele foi la to sa o inai. Pai to tele be tu samale a selau. Besilia Marcelau foi la fana wa onga le lo sa bali le onga le a le Apia Primary School tai o nei a pul Primary School a nova teso e pe aonga so le pole le mesa foi aonga mata to fana e le nalo le aso ya to fana la tai Ola onga sa wa ngai mau ia so ia a fai ngoi no le fifi intermediate. Le fifi intermediate. Ya le fifi intermediate. Por toni ngala vale ai. Poi sina leva salo po le ape sala ona su ui pa sa wa le onga. Pai to tele le onga le tai mi nei. Ia tele alo ma fa na le wa. Pe ana o pia o tar fa tai o pia le lo ia. Ya o tai mil na sa tina ile onga po le pe mai tanga se mai. Ia. Inu itu. Ila le sa mato wa to telefone yo la to tulanga ma wolunga intanga luenga ya business mo sa el ma ta ile lo fa ya ngo nei la ngo le sa mo primary ya la ona to le ma to wa ngo na ile ile ba ta ile ma ta yo pa u ye fa pe ma pa ta na en kata to le ma to wa ngo na ile ya ale wo ma ne ba ta yo la o lo la to tu ma pe ida o ino alo mo fa na o mai mo mai le tunu ya lo fa na wi o le luma na ile o le tato o tunu lia lava e tu sa male lua se la fa si to tele o sa mali le la to to ninga ma sani pe mo ta wele to fa apulu ia ele se a onga nei o le a onga o leva sa wa wi na ile to tele o sa mali o ta to o tunu sungai fa ya onga le ainga fa ya onga na lo ngai mai ai pito tua ta elefanga so mai tua wa Apia Primary ia le onga le ta elefanga mai fangaloa a onga tulanga lua pa si mama to le anga le se anga le wala io e no winga ta le lua na po ai mai ai mai ta elefanga Primary School fa malo ine yarum fa no e o le tala bo i la to le ngalo ia la to le nei aso ma la to fa tasi mai fo i le pam na twino le tato pam salu to telo la to ne te o to a wai le se sounding of up nei le lava ia ma lo foi e sungai fa ia onga mai se foi o le onga tulanga lua ta elefanga mai le tu malo le ba fonti e tu sa foi o le awai mai
I le whamana tuina o le tātou tuto tasi o le nei tausanga. So mai malona whangaloa ia o aonga uma ia o whangaloa. Ia, so mai tua ma le aonga tūranga lua le awhioanga o lona. Whangaloa. Ia, lea wāngai mai tua atu le aonga tūranga lua lona. Io e whaafitai atu i le amana ia fo'i o le whaamaluina o le tuto atasi o le tātou mālo. So mai tua atu le aonga lea le Amu Academy. Ia tasi foi le nei aonga o to telefo i alonga whanau o le tātou atunu o le private school. Ia, pen tata ua ia ua ele ngata ua peisa tele o e kālesia ma le mālo sa whatinoa le whaiva leo le whaio aonga. Ai be tai talu ai nei na amata mai aonga ia umia tu maoti. Tai pela le Robert Louis o le Amu Academy le pen sisila mai ai. Ia o le Vaiala Beach School. E whape po ina ma le aonga le peona o tau ai nai te mai tai ina matua aonga tasi le Samoa Primary. Ia, Samoa Primary. Ia le private school. Puna, wa ese po i wale ngata o le mai kālesia. Ia o ala to i tamu whai mule ia aonga i le whatinoina o ala mwhana. So mai tua atu o le aonga lona, le aonga o ia le Amu, le aonga le a Whalevao. Le aonga le whioanga o Whalevao tūlanga lua. Pai o sina mau atu o le whioanga o Whalevao. I le lato whaleaonga, o le anwhausia le malo saina. Sa silo whaleaonga mātanu pia. O le tū lava lea, e tasi le tū malo lea, le angai mai lea tua le tū sae. Ia, lea ia aonga nei, mai atu whangaloa le wa so mai ma le aonga tūlanga lua Whalevao. Whalevao Primary School. No lava i. No foi mafio anga i lau tāpo inga le nei tai au. Ia, wa mea lava foi nei aonga tūlanga lua e whai masui. O nei a fio anga i le whamana tuina o le onas full whātau sanga o le mālo tuto tasi o Samoa. Under the direction of Mr. Kuliai from Afini Delta, 16 teachers and 372 students. Thank you, Amu Academy. E so mai ai tua atu le aonga Whalevao ia St. Teresa Primary School. St. Teresa ia o le aonga le Kalesia Katoliko, aonga tūlanga lua. Leo anga mai le lātou Savali, anga iatu i luma o malo whaalolungia mo le whai o le lātou tūla i whaaloalo. Ia peon tata ua maui o sawa o e kālesia lea o ino le aloma whanau o le tātou atunu ia peo stasi lea aonga le e kālesia Katoliko. Ia mai mo mai ia Sauano. Ia aonga Sauano i whangaloa o le vaa o fonti. Ia, o le vaa lava lea ia ngai mai a lātou aonga tūlanga lua. Whaisin tō tele o le vaa o fonti o lo awan mai. I le nei tai au Savali whaaloalo nei tau sanga. Ia peon tā ua e whai asina whaingtau a wala o le tūmālole. Mālie lava. Ia e mawalunga la lātou whaaloalo le ua tamu whai awai mai pēr alonga whanau. I le ilonga ino le māloto to tasi o le tātua tunu i nei tau sanga. Tua atu o lo wa ngai mai ai le aonga mai Mea Primary School. Tasi fo i lea aonga i mai se la mai mo mea nei o Savali. Tau wanga Savali a tamai tai. Ia e sa la mua i lava le aonga nei telefo tau sanga wa tuana i atu i whamna tuina o tātou tuto tasi. Vai Mea Primary School po le aonga tūlanga lua vai Mea. Tōninga nā mana ia mātangofia tōninga nei whanau a o ngā tūlanga lua. Lea wanga I mai lea o ngā lei tuatane. Tuatane oi o le Margin Girls. Lea tasi la lea vaenga o lea whawhiawhia I le.
vaenga i o Savali a Tamaitai. I tuatane Marching Girls. Lea wanga i mai la lato Savali. Ia, manatua le i tato Paul Kalame na pulu a. Leo tai au le tu i Savali. Ia, Savali a Tamaitai. Onga ole, ele o stawanga o le whaalinga. Ia o le whaalinga. Pe o le mai tau vole leo na ua whaifo i sina lewa tau sanga o tuu lea tau vanga. Ai pe o lena na whai o le whaalinga i le tau sanga le ne. E mali wha moe moe ato ne o atu leo no 5 tau sanga. Ia la tatu toi fo i le tau vanga. Vo i le pe o na iai. Tau vanga Savali ma whai malo. Ai vai moso vai mea. I o kolisio sa mole sa malo i le si tau vanga mo mo. Ai pe o le wha moe moe na i nei tau sanga na o se whaalinga. E toi langa i e fo i lea wha moe moe. Le manto. Nei lea fua au mai ai au wai mai ai le motele sala fai. Le tuatane le wanga i mai le lato Savali le Tamaitai le whaalinga i le vai sonei. Mai mo mai le tunu e lua ata i alo e sisila mai ai. O le amatanga o le solo le sa matau whai whamtalati. Ia le la ua pasi atu sa wano. A le whatata o luma tonu le o le maota. Ono iai tatu malo walaudia. Le la ua whaali mai le atalo na lua le ua pasi se mai ai a Savali ia e pe o na mata o le taimi whano. Lea sa mata no atu le vai mea primary school e a le whatata no atu lato i luma o le maota o lo o fio ai le manu le malo. Mai se o tātou malo whaalo ngia. Io i nālo whaela lato whaalo ma lato whaalo alo. O tātou malo whaalo ngia. Pai si toa tele o le Savali lewa mai ta watu o le aonga tūlanga lua vai vase. Vai vase primary school tasi le aonga toa tele. Mai ta watu iai le tai au nei pe ama le tolu se lau le au fai o le au Savali le nei a le aonga tūlanga lua vai vase li ima ta mai ta i au fi ai masusunga i fai aonga o lo ngā nunue i le aonga tūlanga lua le nei a vai vase primary school. Tasi fai nei a onga o lo whapeo na mawalunga la tau tūlanga i meo suenga o ia ulufale a masenga balu o a onga tūlanga lua i tau sanga taitasi a pulu. Ia, tūlanga ngā mau i tau whaifa nei a onga i vai vase i a peo sinifia. Tua ato vai vase na olo o anga mai ai le si Savali tele lea a lea onga tamaitai la iti a tūlanga lua Sangata Maria i Savalalo. St. Mary's School i Savalalo. Peon tata ua ia o le sao e kalesia i le tūlanga tawa o onga i tono le tato. Peo e kalesia ia tele o le e whakasa. So le sau staimi la sau foi a onga lo nalo le pulenga le e whakasa. E whapei foi le e kalesia katoliko ima le kalesia metodisi. Io ia tasi foi le nei a onga to tele foi inisio tinama tamaitai sa o ina i nei le onga tūlanga lua lea tamaitai tauposa i Savalalo St. Mary's School i Savalalo. Io lato toninga masani lava ia ma lato fa solo le ula te wila mumu. Be ona mai mo mai ai lo tato wa tunu io le wa ngai mai mo lata foi na mai atu le solo na Sangata Maria i Savalalo ia wanga mai ai tu atu ia le onga le nei malisi mulivai tasi le onga to tele tasi foi le onga waloa na tautua ia Samoa Apulu ia o pena taua maui ia peo e kali o onga ia le kali sia katoliko le wa mata ona fanga solo mai ia I'm solo wa onga la ia I'm solo la foi eta pena mai polisia trata Josefo pa foi il polisia trata Malia i vai moso ai pe ona tata ua io le sawa io e kalisia atina o onga i tono le tata o tunu pe la matanga lo le solo pe ona sila mai le mai mo mai le tunu ai le o fanga solo atu i luma o le maoto lo iai le tata malo pa dormia. Na onga malisi mulivai to tele fo ialo o le tato watu nuwa mai se o tamali wa mavai ia sa o oina ile onga le nei felela malisi mulivai yo
tasi nei a onga to tele ia o le to tele lava foi o alo ma whanau e mai ai o na ngā ilea i le polisi po ilea sangato Iosefo i alafua ia o le nā le ngā solonga nā o le a onga nei o a onga le kale sia katoliko o lo o whailo lātou sao lo tātou atunu i le awa o ina o alo ma whanau lea ua o atu le solo a vai vase le solo to tele le nei i luma maota le vaenga foi o ia tātou malo whaalo alongia. Sin to tele solo le ma ua e ono se lau le whai o solo le aonga le vai vase tātou tele au le aonga ono se lau le solo le aonga le vai vase se solo tele to tele fatasi ai masunga i whai aonga li matamaitai le wo mai tu ato vai vase i luma malo whaalolongia ia le solo nei sangata Maria i vai moso i Sabalalo le aonga tulanga lua tamaitai la iti a tau posa i Sabalalo tua tole malisi ia leo lo anga i mai ai le aonga tulanga lua ma le motele sala fai sa fotula fai fa sale le anga numeratasi anga mai ai le lato wa onga tulanga lua yo maui le tau fai mai o le motele sala fai le wa mata ona fa nga sono mai o ia onga na masi mai a wale fatasi mai o alo mafana Nioi le fai lo ino le tato malo to tas fai sina fai ta tau fai mai o wala mafana o me se vole motele sala fai e pe ta o le tu wai le fatasi mai fia wai nei sa ninga so mai tu atu ia AKP Primary School la totoninga la numea mata pai naro e sila mai ai ele to tele se solo le nei le Primary School le pola unga tulanga lua lea ia itu atu ia so mai ai le wanga mai le solo ale a onga tulanga lua si umu ioi si umu le wanga mai le latu solo le onga tulanga lua pai se to tele o whanau la iti o lo a wai le tātou solo whaalo alo le nei tae ao ia mai le ngalo foi o lātou so i fua le taimi le nei le ao ina avea foi matangata mātua to e tō manatu ia i le whamanatuina o le nei tu to tasi lua ape lua se fulu ma leono se fulu whātau sanga Deva ai atu i le fua lea o suli o la waki na mula ulu ma moe. E le solo lea wa anga mai a pulu. Ia o le amtangal na o le solo le mai tuta o ngavale le mai mo mai le tato o tunu. Pei o le tulanga na ta ua maui o le to e tau mwhaile to e ave le mafa ma fata ua ia i la to o tua ama la to funa e la to sao i le tuto tasi o le tato o tunu. E pe tasi le swafa o lo tau tau ua pea. Me se o le amtanga o le mau o pule o le talainga le anamu la ulu la waki. Ia mai ka watu le olo iai o whaile la to savali o suli o le to ino namu lau. Ia mai sa botu na whai. Ladies and gentlemen, we welcome Siumu Primary School. Sanganga. Polisi sanganga le ia fenga. Ia. O fenga le wasi mai ele polisi le sa yo tona i tau sanga o tona. Ia ai peta ele wasi mai nei la onga le lo le polisi le o sanganga. Le o ia fenga le pe mai mo mai le tunu i lunga le tato screen i time nei.
Ia wanga mai le solo to tele lea ale kolisi o sanganga. Ai se to tele le solo le nei li matamai tai a onga o le kolisi o sanganga. O leo mai tau atu o atu I luma o malo whaalolongia le solo ale a o ngā tūlanga lua le a si umu. Mo le whaatino ina o le lato tūla e whaaloalo. Walima minuta tau na pasi atu I o tā luma leo toa tau nu atu I luma o le tātou malo whaalolongia I a le maunga le ale tūlanga lua mai si umu. Ai tu atu la le tūlanga lua si umu. Ia o lo fau mai ai o luma o malo whaalolongia. Ia le solo le nā ale maua pule suli o namula ulu lauaki ma moi. Le wa whaia le lato tūlai whaaloalo I luma o malo whaalolongia. O so la ua lea le solo leo o mai le ua anga mai I le tū lea I sifol malai. Le fio anga o so la ua. Ia pe o le whai tū lea o tau. Ia le tū le sa ia. Pe o le nu fau nu leo so la ua. O le mai ia so la ua pe o le ua ele pulenga le amatai tonu. Ia la pe ua le ua vele whata ua li pon whai pule o le nu. Ia le ua saun lato solo. Le ua awai mai le solo whaaloalo le whaamna tuina o tuto atase o le netau sanga le ona su whatau sanga. O lato fua le vatu pesu fua le ika mau tele. Le no pese la unga sua le a ale fio angal ne so la ua. Alo whaaftai a fio anga le lango le whaamoi moi o le tato ma lo ma le atunu. Ia le wanga mai o le nuo so la ua. Na wo atu I luma o malo whaalolongia le solo le kolisi o sanganga. Pei o na mai tau mai tātou whaasalaunga tu sa o le nei I maengo le tai au. Ia ma whanau roa watumore, tana mai, onu se fumba whātou sanga, ia o le tātou mālo tūtotasi. Le mata watu le solo le wanga mai o le CFCI Bible Institute South Pacific. Lona la le sa bonei a. Ia wai telefo ia kolisi fa fiau e me se po ila toni o nga tuspa ia a. Ali. Sa sile o vai nga o telefo I tono le tatu o tunu o kolisi ma o ngolo o ina. A nga tuspa ia. A nga tuspa ia. A tonu e sauta ua le mo le atina ina fo I o le tala ingo le tala. Ia me se le sila fia o le tuspa ia le o fa vai le tatu o tunu o se atunu kerisiano. Ali lava. Ia I tua atu le mai tau watu o le solo na le ango tuspa ia na. Ia lo oanga mai ai le ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa. Le New Zealand High Commission. Pe fo le mea wa. Ia. Pe o le ufa nga I tia fo ia ofisa I o malo I fafo le ua fai fo la tau solo I sa ele masani o na ise solo le. Ia ai pe on ta ua. Ia e ta ua wa o le tatou so tanga le ma New Zealand. Ia la tau le na whamtu mai le tatou malo tuto tasi le. A fei selau amata mai le whatanonga le. A fei selau on sfulu on tasi. Se ia o loina. Tuto tasi le ono lua. A fei selau ono lua. Ia o le fionga na le li pa mia le sunga lau del ma le toa ma le fitua. Tu lai e. Faali faaloalo ia ma le tali mai fo tali fia mai I le tau fai atu a whalaputonga o alo whanau ia o lo awa I solo whaalia le lato faaloalo ia ma le awa I le tato whailonga ino le tato malo tuto tasi nei fo tau sanga E wa pasi mai malumo malo whaalongia le solo a le afioanga o sola ua. Ia a le wanga mai le solo lea ale ofisa o le High Commission New Zealand I Samoa. La tau ia o lo o ngā lulu e ai ali mta mai tai. Ia o te leo tātou so tanga ma New Zealand mauwi.
Me se o tātou e tātou sanga so le pēmita ma le visa o le fia malanga i New Zealand pe ai se maliu ia po se whaalawelawe ia tātou si o whawhaingo fia nei vai tai. Ia le wo mai wanga mai le solo le al whalapotonga malosi ale whaputunga tupe mo le lumana i manui al nupi wha. Lalo le taitainga le fionga le tamaitai ofisili o pūlenga le Malu Celestina Meni Reti. Ia le matamaitai o le whalapotonga o loo ngā lulua le tautuaina o le tātou atunuu. Ia mai se o le amai o tātou pasene fo ia o loo whai mapisa ele au whai ngā luenga le tātou mālo. Ma le au whai sao whanga. Ngo ise pasene o le tutotas. Le solo tele na i leo o mai lumo mālo whalungia komiti e tinam tama i tai o tula ele. Utulai lai mai whale alili talo whai stina matua leo lo whai mai lava malo le pati malo foi le wha malo si mai utulai lai komiti tina mai utulai lai wha malo te vatu le wanga tu le solo le ale whai ngaluenga le hai komisi New Zealand le wa suma i lalo le hai komisina tamai tai lo na inga Samoa o le hai komisina New Zealand, Silei, o ia o stamata ia fo lona pito Samoa, ia lelo avem komisina o hai komisione malo o New Zealand tono il tato o solo le falapa tonga nupi fa ia tamaitai pule le fionga tamaitai pule ia le Malu Celestina ia male malu le au fainga luenga o lo tautuaina o tato o tunuu ia ilea foi falapa tonga ai mai se au o sui fai saufanga yo fai sto tele re solo lea le pala tonga nupi fa leo lo anga mai fo mai la tu solo our most famous organization in Samoa, the National Provident Fund, where thank you very much, Nupi Fund staff, for your patience, for your support. Solo le Samoa Adventist School ia le a onga foi le kalesia a sofitu to e fio mai ni la lombaya o yo le wo pasi atu le kolisia mato tu malo a kolisia no ama ia wa le o le tu le fa solo to ia solo em sala uma ia apa tau iluma o tatu malo fa lo mia yo to mai mole yo le Colisio no ama. Ia colisio no ama la to. Le iluma le screen ia le colisio mai. Colisio le aso le calesias fitu. Li matama tai. Ia vai foi sto tele solo nei. Ale colisio le calesias fitu to e fio mai la lobaya. Ia nei ele tau pati mai o whanau le nei tae au e tātou solo whaaloalo savali. Ia lewa soa tuaitua o le solo le al polisi a le kalesia sofitu i la lopaya. Ia le lato Ia o le lato paenga fo i leo le Boys Brigade. Ia so mai ai ma le Seventh Day Adventist. Tasi le fala tonga le kalesia spin ia alo talabou ia o linga mai ta so mai tua male au talabou o le solo la vale le kalesia so fitu le la bolo fanga solo mai lau mai mo mai yo so mai tua mo tupulanga talabou ale kalesia so fitu leo lo fanga solo mai pele la tu solo
Le tai mai le mai tau atu a pulu le fale ia le tui tai. Le tai mai lava solo. Le ala mai mo mai le tunu ia le na mata u mo mo ia fala por tonga le kalesia asofitu ila lovaia ia le lau o le tata wata le pena mai mo mai lu matonu le o le maoto lo ia tatu malo falo mia le fionga le malo le malo ia fa pe fo ia tatu malo falo mia ia o io lo fa ia fa lo fala por tonga u nei o solo ese io lo avella tu fa lo ia ai le tu ole malai i tia fa nei io lo fa solo pele solo umil nei fa la tonga nei ale e kale sia sofitu mai la vai Vai si to tele lo solo le nei ale kale sia sofitu ese uma fa la tonga le lo tu fa tasi la tu solo ia ale solo le ale avaenga o tupulanga talabo io Vai si to tele le o luma o malo fa alo longia e luma mota ia mo le fati do ina fo yo lato fa alo lato tulai fa alo nei tai au ia lo fanga solo mai pea ia le solo le tele le nei ale kalesia asofitu o le toia fio mai Io e fai si to tele e si lia ma le ono se lau ia le fa il solo nei le fa solo tele le mau ia le te ka wa tiro tele tu o malai i le tu le sami o le malai ti fa nei ele tai mai io ele mingoi mai le tele ai mai so mtanga luenga fa la tonga foi ia ma nisio fa la tonga tato tunu alo le lo fanga solo pele solo tele le nei ale kalesia sofitu ele I pasi uma mai solo nei mai luma o malo fa lo ngia le wanga tuai atu le solo ale policio Samoa Tasi nei solo tele o lo ia o policio Samoa tasi foi o polici ia ilonga foi lona sao ia le o ina o ano mafana o tato o tunu na la wa mata ona o mai policio Samoa mau e peona tau ia rau papito ia lang o polici le no wa mai ia telefone iso tomali in ma io samato a wa foi le telefone sao nei polici le tau ina o le tato ia o le ono fa o ina pe to tele tato o tunu io eu se sila mai ala fa nau ia peona malele le malu le malu o la tone ta o ia le sol nei o le rumana ile o le tato o le rumana ile o tato o tunu ma tato malo io Samoa ia no fa nau si sila mai I falling o tala vau ia ma lanu right now lanu o le policio Samoa pe sa wai ile samsama ia la ina pe ona ia la ma sa le policio Samoa Nioi ia le wanga mai tua mana tua yo sila tua pulu inisi o ia inisi o tamali sa auto a onga fatasi na mai tau ia a le wa ia to le vaenga le tama mateni tua ia le scopa le o lo muli atu tu solo al policio Samoa le mai tau atu I le fionga tamai tai fai pule ia tima le ota tima le vai ia ta sile tam tua yo lo ben fai pule yo nam la uru le ota sami ia sami le ota ia inisio to tele tamali ma
Whaktua matausi, olo a wai o tama tuai, tama matene tuai o le kolisi. Ngā ruenga ese alo o tau tuai le tātou watunu, le ngato le maa loo bisinisi. E vai pe foi le kālesia, e foi le taitai whono le kālesia, le wene e whakasa. O le tama tuai foi o le kolisi. Ia na ua whamai atu ia le sorona tama matene tuai o le kolisi anga i atu I luma o tātou maa loo whaalolungia. Thank you very much, Samuel College and Old People's Association. And following Samuel College Old People's, we welcome Wesley College. Ladies and gentlemen, Wesley College. Le kolisi Wesley le kalesi metisi apulu le ua taunu watu so atu matama mtene tuan solo tama mtene tuayole. Kolisi Samoa le skopa. To tele ya suyo le skopa te loele o faiona awai mai a awai faisi to tele le sosi le tama mtene tuayole kolisi Samoa. Thank you for the beautiful smiles, students. Ia nau so mai tua o tamam teini tua ia le kolisia Wesley ale kalesia me tutisi. Io e tasi foli nei kolisi o totele alo ia tamari o le atunu sa fa failele ina lo lato soifua o ina ia sa o ina ai tono kolisi nei Wesley. Manata uol. O pasi atu ia le aonga le asio Spalauni George Brown, stasio e kali o aonga le kali sia metis. Ia o kolisi le I fale ula. Stasio ati na e o kolisi le maui ia wa e fale lato wa aonga le o matata SS. Le ta ua le puna oa. Ia o stasi le o matata ta ua wa mo mia tele le tata wa tino. O le palama o le faielitisi o le kamuta o le o tomai o lo mo mia e tau se soi fo le tata wa tino. Ia so uma ma so uma le tata soi fo ngane. Le la ia ile a onga le e kalesia le tisi le puna oa le tono le korisi le Wesley ana I fale ula. Fai foi si tele lo solo le a kolisi o Wesley. Tele le korisi le Wesley. Le o lo anga ese mai maluma o malo fa alungia le lato solo fa savali ile nei tai au. Ia o lo to apea nei tai au. La wa matana ba ia to ia wa. Fai si bave o le fa nga solonga mai o tato solo lo to toi dalo le fale ie. Ia manatu. Mawino fa pea o la tatinga ina le sulu mai o le la. Ai beta ele o ilunga le la le o puntia iao. Ia, afta ile lo fone li. O malu o le tai au. Ai mana ia tele nei tai au. Fanga solonga o sauninga lo ie nei. E mai se solo umi o lo fanga solo nei. Ya, tasi lawa tele. O tawina ina tata sese. Ya so fani ko ya tina la tino. Atina yo ainga no wa ko na lueka. Ya halo mafanau. Tata ese yoro o so mai tua atu o le a onga Wesley ai beona. Ia lau mua puna o beona e sauno ai a pulu. Tele matata ro a o ina I fo ialo mawhanau o le tato o tunu. E wā so lato lumana I manuia. Under the direction of our principal, Ms. Tua atu o le solo tele le nei a le lau mua puna o le kalesia me tutisi ia le wanga mai ai ia le solo ale polisi o Fatuatua Christian College. Ia wa pai foi si umi o le nei foi polisi tato atunu mai to telefoi ia tamali o le tato atunu alo mawhanau sa au tawina ai ele polisi le nei. Lua se la wivas fuluono le au fai o le whanau o lo au ina le kolisi o Fatuatua.
Fatuatua Christian College ia ile a onga le nei o e fai foi sto tele ia mai to tele foi la to ia wa mau nga luenga ma manuia foi le tau nuunga ia sa o ina polisi nei Fatuatua me ona mai mo mai ai le tato o tunu Paulia Leono Sipuru Malfa Tersana Oloma Rosu Totas na ua mai ana fai ala to whaaloalo tato malo whaalolungia Fatuatua Kolisi ia mawanga i se mai le latu solo Sarumaya Kata Manoka Taile Tuma Yele Temakai Yawa ia na ua mai le isi vaenga fa pina fai al whaaloalo le isi vaenga o le a onga lava le solo tele nei ale Kolisi o Fatuatua e lo tato wa tunu Ole Kolisi le vai tele maui. Ole Kolisi la Fatuatua e fa mau tu vai tele. Ai foi le lato wa nga foi le tu langa lua I vai lea. Pela I ultim titi le primary vai me. Ona va ile le Kolisi le ole Fatuatua I vai tele. And in our college we have 39 teachers and 534 students. Ladies and gentlemen, how another round of applause for the beautiful students of Laiboma College. ia le ua so mai tua pulu ma le Kolisi vai maunga le Kolisi lea mai maunga ia la to tongi masani se sasi fo yo a onga wale vai le tato wa tunu lima se lau montupu le au fai lima se lau tol fa Tasi le onga tau tele mau. le au fai o le a onga nei Anga I mai pele solo a pe na mai mo mai ia ale Kolisi o vai maunga All Saints Anglican School. Under the tua tua le a onga vai maunga ia wanga I mai ai le All Saints Anglican School Iluma o tato malo whanolongia students. Thank you, Principal Rachel Solomona, and your team at school today. All Saints Anglican School po le a onga lea le Anglicana Ekalesia Anglicana Samoa Tasi foi lea onga ia le fua feololo lava na ialo ma whanau o le tātou tunu uanga ia tu iai pātua ua ave ia la tu whanau ea o ina ai I le a onga le nei a le Ekalesia Anglicana I Samoa So atuitua o le a onga Anglicana o lea ua anga mai ai le Robert Louis Stevenson College ia po le Kolisi Robert Louis Tasi la onga tuto tasi pe anta uan le la maui. Ole Robert Louis Stevenson pe o I le onga le o lo tele na o mai I alom whanau tangata se mai I atunu se le o lo a whaingaluenga I tono o tātou tunu. Ka pe o hai komisi o la to lo whaingaluenga I whana o tonga voi e whawao māloro I tono Samoa. Le la la to walum whanau le a onga le Robert Louis Stevenson. Tasi leo a onga lo to te rei la to. Le la pensi si la tu ye. E pe se umai a tu maanga I la to nei e pe o lo. Ta pe o le tamai tai tonga le lo whai mele wala. lia la whai e tau mai lo na ia.
ia nganu ma le tunu sa wa yo no la to se ia ma ia tunu se lo o ina tono le polisi le Robert Louis Stevenson me wo si atu tai fale lau niu I tapa ngata ia ai o le la wanga mai tua atu o le polisi o Robert Louis ia le aonga tulanga lua nei a motaa aonga tulanga lua motaa ia o suia la la toninga ma nei la la toninga le nai pe ona mai mo mai ia fai foi sto tele o le aonga lea ata si ai masunga ia li mata mai tai fai aonga ia le ua iluma o tatou malo fa alolongia na latou savali fa aloalo nei tae au tua atu le aonga motaa ua anga mai ai le savali a Safata College o le kolisi o Safata 24 teachers and 80 students. What a beautiful sight to behold, a beautiful Balu sepuluh le au fai o i latou ali mata mai te roa o ina le kolisi nei o Safata ia anga mai ai tua atu o Safata ia teine o le papa le aonga le kolisi o papauta na o tamaitai ale kalesia fa poptonga Kelsiano Samoa e papauta le aonga foi o ilonga foi lona saoi tamaitai sinam tamaitai o le tata watunu sa awa o inai e le telefoi o matata o fatino inai solo na a polisi o papauta le kalesia e fakasa to le voi maui o le aonga nei pe na favaina le kalesia tonga yes Cristiano Isamo esa ao ina foi lele ma le fa mo o ia o ina ia faritua o wa o pe fai mai madua awale ngadwenga le tua ya peita o tele voi swing or soi form yo o ese me su ia faritua wa o pe ai mai ia Pacha mantu ko maui aso ia. E o asto na ia saule faiva o le aonga voile. Eu mai e fa ngota I molino. Sa wala to sol fa umi fa la to faiva ia to fo. Pe tão faiva le ia le polisi leo ponta. Pe tão faiva le fa tu ma wale so fo nga fa sa mo. Fa fa to anga yo mai fa ngota ia tau se so fo ia so. E pe ole ta wol na polisi le a pe tau. E nei vai tau swing o so fo nga wa ia. Ia ato no so fo tu la nga wa ia. A pe sta si lo polisi mo ia le fa casa. Polisi tele voi lo mo nga fo I malua. Polisi leo moenga fou. Leo moenga fou college ia sa ai al fonga le aso. O se polisi matua foi se taso polisi matua I tono al tatu atunu. Roma fou. Vai sto telefone o le solo lea. E leo tau no e numa maota ia afio anga foi o tatu malo fa no ngia. Telefoi la to sa tawina ile nei polisi tamali o tato atunu ta wa wina ile polisi le nei o le ulu moenga fou with 9 teachers and 107 students. Thank you for your participation today in helping us to celebrate 64 years of independence. Fa solo pele solo umil nei al kolisi lo moenga. Tasio kolisi le aonga le fakasa. Au lo mai ta watu le tule I tai ole lo sawa I per solo I si voi kolisi wa onga le fakasa pe ole kolisi maru fo
Fitu se lau tolu lua. Leo whae o whanau lo ao ina le kolisi o manua fau. Lea lai mai tau watu ia le whaanga mai ei luma o tātou malo whaalolongia le kolisi o i Tuatane. Tuatane College. Mai le motele se la whai. Lea ua pasi ese mai le lātou solo whaaloalo mai luma o tātou malo whaalolongia. Has attended today to help us celebrate 64 years of independence. Mai mo mai na le tātou tunu le tu tau ngā vale le mate ia I mamaui. Ia o le vaenga na le solo le ulo poloka. A le oto e fo ia tu ilumo tātou maa lo whalongia. Ia o le a onga na le amo sā o sā babau. Stasi lewa onga tā ua maui. No I o lo o whata ua le o ino le ngana sā moa. Ia, le universite o le amo sā. O le universite le sā vaina ma ele tasi foi o tamari I longa o le tātou o tunu. Te langa tawa o onga, te mai tai professor ia I ono Dr. Fanafi o whailangi e kōrau. Ia pe tai olo nalo tamai tai o Leota Donna Ioane. Ia o ial nalo whawawina le aonga le ale amo sā o sā babau. Ia ona so mai lea ma isi o aonga le kāresia waportonga Kersiano Samoa. Ia lato polisi ese nei. Polisi o malo ko pa pesa whawaina le tausanga e. Awhai se lau lima suma lua maui ua leva fo le polisi le nei. Ua leva, tasi neo polisi ua leva le tātou tunu, te le fo ilona sao. Mai fitu se lau tolu sifuru lua le au whai o whanau I olo o au ina ai. Ia I te tonu le polisi le nei o malo a foa le kālesia e whakasā. Ia ua le lui tauna mo sosa malo a mau. Le ale lumanai o alo mo whanau nei. Tulanga wa onga o dala lato lumanai. Ia. Pei o lui tauna e tōng sisila mau ia. Ia e pei a mata tia o onga ia. Ia o onga ia tau ona lei fo I lato lumanai. Ia matata, mata leni o lo ia I lato. Whaonga ina wale tautu ina o le tātou. Kolisi tele nei le kolisi o maru o fau. Le kālesia whapatonga Kersiano I Samoa. Nero vai ina I tausanga. Mo atu le ia 11, le level 11, le ua level 10. Panga solo mai pia solo tele nei le polisi malua fou. Ia mai wa ese fo nei taipi wa telele suinga wa iai a ului. I kolisi wa e mai se mai fai ungo suenga ho I e a onga mawalua suenga ulu fale a Tuele University. Ia ufai foi sina si iti o tūlanga o polisi nei. I fai ungo suenga nei pe a maita watu iai. Panga solo mai pe I level 9 leo o atu iai. Solo tele nei al kolisi a Malua Fou. Aí o Atuli, Tomate Puri, Pari, e a Tufale Lassi. Ia Mulmuni Atuai. Tama Matine Tuai o Malo Fu, Ma Meia de Torino. Cartalo Lunga e Albanauria, Cartalo Lunga, o Lewa e Savano Leono Spuma, Prato Chama, o Tuto Tossi. Alô, papai, estou se tamo de Tuai. Ia leu whai umai le solo al kolisi o Malua Fou le kālesia I whakasā. Ia o lo whaawau mai tua atu. Ia le solo pe ia o tama mateini tuai ia. O le kolisi o Malua Fou.
Ia, nena, au tua atu ia le ua fau mai ai le solo a le kolisi o Sangata Maria sia matou wa onga le a pulu. Malo. Ioe. Paisi to tele voi la toa me se voi o le afionga te mai tai sui pale mia. Ia, ia sa ta wina foi le a onga le nei. Onga tau posan, kolisi Sangata Maria i vai moso. Le tatal no le sao e kalesia le tato o tunu le atina e vale ia per sao mo moale e kalesia le o ino le fanau ma tu alo ia o le lato sao e tau tu ino le tato tunu nga ruenga ma mtata ese le o se mai stasio kolisia le kalesia katoliko lango to wa ngale da weta o foi to telo nisio ia o la to lo avem tai tai un tato tunu le tomata sui par mia la fionga ya muri polo ia pe o la ngale ia fa tasi manisio tai tai longa le tato o tunu ele ngato le tai tai ngol malo ia o pisinisi ma tata ese lo to tuai ila to sa o ina le kolisi le Sangata Maria i vai moso lie ia lima se lau se fuluiva le au fai o tamai tai o lo o tawina i le kolisi nei Sangata Maria i vai moso tua atu ia Thank you, Samoa. Thank you for St. Mary's Old Girls Association for supporting not only our Independence Day, but so many activities that our St. Mary's colleges does. So please, we ask you to continue your help. Yo paisi to ole savali le so poloka mai tato solo le al kolisi Sangata Maria i vai moso. Lolo tang fai atu ale maota nai tu tonu atu le mai mo mai sa mo ia le maota na lo ia ia tato malo fa lo ngia le fionga le malu le malo i fa pe fo ia malo fa lo ngia ile maota na ia le lo ia ile solo tele na le kolis o Sangata Maria mai vai moso i fa pe fo i ma teine tuai na lo muli atuai le lo tal mai la to tele na sida fia mau ile o la to teine tuai le ma tal no at le wa faile la to fa alo le solo le Sangata Maria le kolisi ia ma teine tuai o le kolisi a lo lava fa malolosi vale o sai le famna tuina o tato tuto tasi e te sanga ia o moloka mai tato solo i lumai tato malo falo lungia ia le wa anga tu le solo le nei le kolisi o a vele tama mateni o la malili stasi le nei fo ia onga wa te lelo na sao le na famana tuina fo le lanto se lauto sanga ile mawatu Ewa te mantua e ato ina fo sa tato fai ngaluenga mau i aso. Ia. Me se le to fai a fuiono fai waso. Mai pe fatali alto ina wa sa onga i le kolisio ave. Fatali alto ina matu wa fa mtalanga mata mo fi alto ina. Fa mtala le lato wa onga pe a. Ai mai se o le fa sa sa vo ile o. Ia. O tama wa o le. Malato ula sis. Malato ula sis. Ya o taimina le enta mai ta ya le o tu fantasi ta mai ta ma di kolisi pe o ese foi l'anno le ia o kolisi nei vai ta o ma fantasi ali ma ta mai ta solo la silsila ile tu non per fai passi a tu le solo le ale
Sangata Maria. Ia ona mai molole i le solo nei tamo la malili. Le colisio avele ia fa pe foi tamo tuai. Le colisi to televo ia fai pule sa o ina le colisi nei. Lia lava. Ia voi sta sa ben par di tato su le fionga ia. Vai colonne. Sta si fai pato anga i longa o tato. Tasina o tai il tato no sa o ina le colisio avele. Tau sanga walu ia. Le fionga vo ia pule la meko. Sa vea ma mista fatoanga ia. Sa vea su ia on tato malo. To tele, me se foi o sunga I whawhiangainga. Ia, ele ngata nao whawhiangainga. Ia, sa o ina kolisi nei o avele. Kolisi sa amatalia e whapea o kolisi o whaatuanga. Ia, peita ia ne, ia, ua sui mai lava ma angai mai tau sanga. Ia, ma ua esel tūranga ua iai. Ia, fau wau ina tū iai mata mai tai. Ia, kolisi nei o avele. Ia mai se foi o tele wa bailangi fo launga ia sa o ina ile kolisi nei o avele malalato tongi masani alea bulu e mamalu ayama o no mel kolisi nei le tupa wali o fa sa malalato ula sisi sama mal motor wa ia malalato motor io e Pois poloko al solo au o leta talno ia avele alefto a matona ona lu ese atule Colisio avele lungo al me poeta ia mo le silsila ma mai mo al tatu ia o fanga solo atu ia vai no mulio le solo tama o ia tama tai tuai o le Colisio Santa Maria I vai moso Ia olea e falling mai o le kolisi lea sa au tau ina ile fionga al Minstown tanga wenga o le nei o so tainga. Ia le fionga ia nga seata tanu wasa vale lio. Ia lo fanga solo pele solo tele le nei al kolisi o amele. Teachers and 537 lima se lau tolu fitu le au whai o tamaitia onga alo ma whanau au ina kolisi o avele au lo anga ia tupel solo tele nei al kolisi o avele ai beala o le wanga I mai ai tu atu ia le solo a tama matene tuai o le kolisi o avele se fionga I le faipule o le ba o fonti ia tama matene tuai tama ali o le antunu sa o ina I le kolisi le nei o amele mai tawa tua pulu pe o isi ba ngai o solo tama tene tama tuai pe o la toi a fion papa au fafo ia to tele la toi ba tu le malanga bai fafo toi fa pel la tu solo to tele o nisi sa o ina il colisio avele o fafo ia pela o la tu sa o le wa le sa ia la tu fa mana tuina le sa fa I se la tu sanga tele fo ile so so ni na la tu ina mai le sa fa o fal sa mo le ia I ta il colis pe la mai ta watu to tele la to ia so sta mi la lungo il tatu me po ata lumo le mau tolo ia tatu ma lo fa io la mai mo il tatu tu no mai se ta po inga ingo lo
Tapta po mai tulu mau fafo ia silsila mai to ina le lo se me ole i le fam na tuino le eso le savali il solo le savali il solo le alu se me to tele la to mai fafo le mai ta wat tu lo a wai solo tele a mele tua i lo a fiom papa au ia tulu mau ia le o lo anga i mai le tato savali fa alo le tai au ta watu peto e fa 5 minuti le to tale iva mau ma te watu e tale iva lo fa solo per solo ia le tai mai lai o te manatu a pulu e peia e falling mai o le o tau tuai tato solo nei poloka lu mai i le vaenga le o e ma lo fa lo ngia le fa tino ina o la to tula i fa lo We send our heartfelt appreciation to those members of our old association who traveled near and far to be with us today to celebrate the Panga solo mai pea le solo le nei solo tele le nei ale colisio a vele so mai e tua ia ma solo a tama mateni tuai ia ai mai tawina ia o lo vai ina foi i vaenga ese ai mai sei la tou a vele tuai ia o lo o afifio ma papa au i New Zealand Australia ia ma America mai se tunu ia le o lo o papea na sa mali ia i le solo fa alo le tai au nei ale colisio a vele ia wale fa amna tuina o le tatu tuto atasi o le nei tausanga Lea wa pasi ese mai le tele le solo mai luma o tato malo fa alo lungia solo le nei a vele tuai ia mal colisio a vele ia na wa fo watu le solo lea ale colisi a Don Bosco Polisi mtata ese le Kalesia Católico ia wailonga foi lona sao tu pulanga ale tato watunu a wa ina ai ia mawai to mai ia wa sailia o selumana ai masenga luenga This is where we have our TVET programs, technical programs to help our students. tau fa mai a mai bea i luma o le tatou malo fa'alologia le solo tele lenei a vele ia aua fou atuaitua ia le solo a Don Bosco le polisi matata ese a le ekalesia katoliko ia lafua Ela o te atu a vele a maui. Au le kolisi leo Don Bosco, matata ese le a mai. Ala fua fa be fo ima sale longa i sabai. Tasi ne o kolisi. Mantua voi maui o pe o kolisi le sa fa vai ina le fionga i le aki epi kopo le oi e nei. Mai a o ia sa fa vai ina le kolisi le. Ai o le tau pe o i la tau nei sa pe e tūranga voi le e whaale maua manoa e maua wile a wawina. Nā lia lava. Ia ona wha atu wa ile a leo lea, onga leo tata ses. E peita, e maua e o te leela lato, le mo mi o lato to mai. Tata ses o lo mo mi e tato o langa whai so, i ne tauna whai. Ia ele ngato i lea. Ua aria e le tele o tale, le ngato le sipa, ia ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Tasi ne kolisi sa lato alo ina senga vau ma manuia whai antau mo whainga. Ila alo le taita inga te maita ia vai masenu si ta matau. E vole le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe o le le pesa vai, ia, ai o le kolisi le lesa alo ina le pa, o le senga vau, le fautasi. Ia. Pe
Whape le tūlanga le au ina whauna po nei. Ai peita, e se ale to mai ma le tāleni o lo ia i lātou. Hoi lea, e sa mai tau ina le tele o whawhiwhianga i le fua. E sa si siva ai o le Don Bosco. E le ngata la le siva lei o le alo le alo ina o le whautasi lo le senga bau. Tua o le Don Bosco le wanga mai ai le kolisi e Sanele. Chanel College o se tasi o kolisi a le Kalesia Katoliko foi momoa ia maua te le foi le sao le nei kolisi te le walo matama whanau. Tamali o tātou watunu sa a o tawina ai. Ali matamatai o le kolisi le Kalesia Katoliko i Sanele. Yo stasi neo kolisi na ele taimi na motusia ai fo. Ono le tūlanga o le lava o whaiaonga ia ma le tūlanga tautope. Ai pitai ia o leana to e whaawa wina. Ia le alaulo tūlai ma ele tūlanga lolo i nei ali i matamaitai i tamateine o le kolisi le o le Sanele. Pe voi e la tau whalapolo tonga o ali i matamaitai tuai o le aonga. Ali. Le alo mai tau watu ia. Yeah. Whanga solo mai pea le solo le nei ale kolisi o Sanele Chanel College ia i moa e pe lava o le tā ua foi a pulu ia le tūlanga na iai le kolisi le nei beita ia o lea lava ua toe lalanga mai ma whaolaola le kolisi o Sanele ia lea foi a o lo to tele alo ma whanau o le tātou atunuu ia o lo auto ma atu ma o tawina ai i le kolisi le nei o Sanele moa. Tua atol kolisi o Sanele le au talapoa le Kalesia Nazareta. Ia le mai tau atu, ia le wanga mai, ia le solo ale ofisa o le High Commission Australia. Ia o tala whiunga lava ma le o atu i luma maota, ia o loo a whio mai le a whionga le kōwana le malo Australia pe o stasio malo whaaroalungia o le tātou tūto tasi o le neito sanga. Ia High Commission lolo taitai ia mai solo ale suga ia Will Robinson. Ia. Sasi neo paanga tā ua Samoa il tūlanga le atina el tamao ainga ia tele wale lato soani o lo ia tā ua maui ia o le maota fono whapea fo ima ofisa ia o le atalaina nei te awhai e tāle iwa pia mai a le soro whaaralo nei ia ona se atula le o le sauninga lea ia pia on whatasi me ele komana sili o le malo o Australia leo lo tātou whatasi. Ia ona so mai la lea ma tina mai ta whaingata. Komiti e tina mai ta whaingata le nā wa tua atu ia o loo wa so mai malmtanga luenga o tupe. I lalo le taitainga le fionga le ofisile o pulenga le Saule Titi ma Eva Bithem va ai. Tanga luenga ia o le whaamoemoenga lea ia o lo tātou māloma lea tunuu ia o tātou seleni. Tanga luenga le tupe, Ia. Matori a voi le so lua lente nei na fata o toita lo tupe mo ia lo il mota ia lo malo lo ne mo vai aso lua tu na tu tato talo tupe mo le lau di wina le comité tupe ia lo vai aso la so nei ia on toita wa fia le lo mota fono ia lau di wina mo talo ina le talo tupe wa ia lo fa mo il tato atina mo nei tau sang Tua atu ia le wanga mai ale savali ale palapotonga al malo le UTOS. The Unit Trust of Samoa. Ia tasi foi lea palapotonga taua i lo tātou watunu o mo tupe teu whawhainga ruenga pulu. Ia o ia lo tele na
te whaingaruenga I fo I tupe ale. Lalo taitainga malai ulu Aisha Perlina Rimoni. Solo na le wharaputonga voilea o le awa onga whātus pa ia voilea o le Rimba. Le Bible Training Center le Rimba. Ia lato solo na wa hayatu. To tele voltato atunu wa wina ma mo lato tuspas na se volto mai le tuspa ia mai le. Wina le amal nei le Rimba Bible College. Le Rimba le wanga bayai ia kolisi le nei sangato Yosef ia mal kolisi le nei sa o ina ile fionga ile tai le malo le fionga le lipa ni mia ia pa ia la tu la ifa malo lumo ta malo malo lungia io of Samoa. Ladies and gentlemen, give it up for St. Joseph College. Thank you, Tony. We do also have cabinet ministers who were educated in St. Joseph College. Mai mo mai pea mai tau mai. Savalitele na ale Kolisi Sangato Yosefo St. Joseph's College, ale Kalesia Katoliko, ia totele ia tamali o tato atunu mai se foi sui o le malo tai o le malo masui o kabineta ia sa o tawina il polisi nei Sangato Yosefo te lelo na sao ile pa faileleina o le tomai ia o ano mafanau o tato atunu polisi o Sangato Yosefo di alfua ia tuato savali nei Sangato Yosefo ia wanga I mai ai ia le tama batene tuai ia tama tuai o le Sangato Yosefo ia po tama tuai le malisi solo tele na lo wanga mai tuato o le polisi o Sangato Yosefo Whalapotonga tamatuai o le Sangato Yosefo pe on sisila mai ai kai la tau o li foi ma tamari ma fai la unga sa o ina I le nei kolisi ia I matata ese le ngata o pisinisi o tautua I ngarwana ese le malo mai se ai le matata o ta longa ese lau lo ai le ngata o sa mo nei ia ai o le la lolangi pe ona ia ta longa o le la kapi solo umil nei ale Sangato Yosefo ali I matama tuai fa pe fo I ma tama o lo fanga solo pea au fa wa wina pea nga ia tu
tau wha i unga o le solo tele nei o lo o wha solo mai pēo. Ai pē toi le ua te le afo le walu, ma le wha moe o le tau le iwa, ia le isi sauninga o le aso o nei. Ia, ne wa ai atu ia, ele tai mai lava ia le solo, le tele o solo a onga pa, tanga luenga pala potonga, ia o lo awa i mai ni tai au. Tu ato St. Joseph, ia ua anga mai ai le kolisi o Pesenga. Church College of Pesenga le kalesia Yesu Keriso le aupa ia wa soinga tai po le kalesia mamona. Ia tasi foi nei kolisi wa ilonga foi le tato wa tunu fai sileva to telefoi la to sa awa o inai. Ile kolisi Pesenga la to tongi masani e pei ona mai mo mai ai. With 782 students and 50 teachers, under the direction of Principal Fiona Sefuiva, Malaya, Lawano, with different TVET programs, we welcome... Polisi o le fifi na wa anga atu o le polisi o Pesenga, lalo le taitainga le Fiona Sefuiva Lawano, tamai taipule a onga ia o lo ngafa ma le polisi nei o le fifi. Stasi foi polisi to tele tato atunu alo mafanau ia lo wa o inai fitu selau silia male fitu selau le afaio tamai tia onga ali tamai tia lo o ina polisi nei o le fifi I malifa e fionga tamai tai pule ia male mamalu o le Pesenga o faia onga na o lo anga atu o le polisi nei o le fifi. Stasi foi o polisi o lo ilunga foi mea nei o ta'alonga mai se la kapi ia ma ta'alonga a feleti nei foi o polisi o Sangato Iosefo. And next, here comes the guardian of Samoa's economic stability, the Central Bank of Samoa. Under Fiona Maya Salina Ainu'u Enari, they help safeguard confidence in our financial future, protecting our stability, supporting our growth. Faftaita Lelava, Central Bank of Samoa. Le fale tupetu to tonu Samoa, e te ie le Fiona Kovana, Mayava, Catalina, ono fietele. Ia, o le fale tupetu to tonu Samoa po le Central Bank, I lalo le taitainga le Fionga I le Kovana ia Mayava Catalina, ia mo le latu solo whaaloalo I le nei taiao. Ia Ele o se mai matanga luenga le malo ia le wainga le solo. Ia le matanga ngā solo mai ia matanga luenga le tātou malo whaalapo tonga tu maoti le malo e peo na iai le whale tupe tu tono Samoa. Ia wanga I maila la tu solo. Fionga tamai tai Kovana ma le au whainga luenga le whale tupe tu tono. Ia so mai ai ma le matanga luenga o whaalapo tonga le tātou malo. I lalo taitainga le Fionga ia toala e lita toala. Tamaitai ofisili o Pulenga. Ia. Ia wanga mai atu ia le whalapaputonga ale whaletupe o ati na e o Samoa, Development Bank of Samoa, DBS. I lalo taitainga mua autau Raie Silipa. Male au whainga luenga. Ia awai mai le nei tai au. Ia wā le whaamanatuina o le tātou tūto tasi lona ono sfu whāntau sanga.
Ana ia la tau la e le mai tau mai o la tau tuninga le pale tupe o le atina e Samoa. Tua atu nai mai tau atu anga i mai ele fala putonga le sifa a. Ia, le sifa. Ia. Sifa leo lo le compagnie foi mai fafo leo le stala i Samoni. It fai asin telo il tupe al tatu atu leo lo ma wai le sifa ma to le voi le tu la fono lento e ave se tato mai le lisi voi le ma lisi ululi le sa ta lisi ululi. Ia. Le wa vese tato mai lisi na la un mata to ia la lo la ole o le fa mal malunga le mal vai ngal le o le sifa. Tele bon la top so sonia me se o le trangolango i talo. Le sala to lango voi. Si singa ua me mafale ta mai atu nei le masina lente nei. O fisa o fa tonu. Pule fa tonu. Ia, le o lo o avanoa le la to finga foi le regulator time le nei ia ona ua fa mai foi le sa avea ma le fionga yangisa. Ia. Sta silo fala pro tonga ta ua ta no. Maui o fale lalo taita inga sautia mai pasa fune fe ai titi mai a tio. Fai asfelo lo tupelo lo vato lo. El tupelo lo fatau ye le malo lalo tal tupe so soani ile. Ni tato tunu fo mo miano nga tupe mo le fusio mo ta malawa. Lalo Samo Housing Corporation. Ia ona so mai le male. Tanga luengo ta longa male fia tangata le sports. Tanga luenga fou le ele batel. E o lo taita e tuantua sempre rive e pati. Oficilio Pulenga. No lo mol mai tua le. Talenga ya lo tua pole. Yang fo ya patel. Semi e pati o lo fa lu tanga luenga le. Thank you, Peace Corps Samoa. You guys are the best. Thank you for all of the volunteers that we have in the school to help promote literacy and numeracy. Sta silo e kalesia le o pasia tu maui. Ta se fala o e kalesia fou tono le tatu atunu le matulimanu o Yesu le matulimanu. Le lo fa mo tu yo ile. Sa te poala ile toa i malai va lele i fale olo. Le akala o fa ali bale o si fa ali si akau. Dawa pasi Ministry of Misala deo ia bebe foi le stionga le patonsili o lunia te veteno ia male mamalo tanga luenga. Ya tatu mai ana sesno lo pama po tatu tanoa ya misu tanoa tsena la langi lo Olympic. Le officiale o America i tono le tatu. Le ono taita ia mai e whaurulunga fo i lato. Officiale Samonei. Ia so atua ile mastasio whala pro tonga o ngā fo i tatu. Tunu Peace Corps. Tero i lato o lem whaia onga. Ia telefo im tātalo so soani. So soani tato atunu. So soani tato atunu. Tanga luenga ele mponga fanua Ministry of Lands and Survey. Lalo taita inga le fionga ya ulungia pe telo ka vesi. Tanga luenga le ua patino lava yai ia le aingo ele ma fanua tato atunu. Ya wale wa suitu la fonua mo. Lewa fanua uma sai la lon vai ngal sala si este tausi mai si sai la lon emena ila ya isi tato lewa ila lo uma le tanga luenga foule o le mins o le tanga o ele wa sai fo ya so ya le to fa tu lai mai Esa me la falló, esa me falló.
Ia lele wa anga ese mai le whalaputonga le au sisi ua me mafa. Samoa weightlifting. Ia tasi le whalaputonga le patua mai atu tālonga na tū ma tie foi. Patu ma walunga lu tātou atunu la tau kuwhainga alo ma whanau. Ia o le sisi ua me mafa lu tātou atunu. Thank you to all the sporting bodies who have helped us develop sports in our country. Thank you to our boxing. Ia, lea mai tau watu, ia o wawhaanga solo mai tālonga ese e te tono o tātou atunu. Lea wai luma o malo whaalolongia tau nua tuaile vaenga o solo tālonga nei. Ia, le laka piliki alu tātou atunu. Tele tālonga sui whewhinoi ia o loro anga I mai ia lātou solo a pulu nei tai au. Ko le fta tau kauilo aku bele kupulu mai o maui a esel mele tu el kako be poyak. I whaalo mana ia lai whailu mai. I lumo malo whaaro rungia. Lātou tūla I whaalo alo. A esel mele alu me poyak ka kou e leo. Kirikiti le tūpau ta mai tai. Kasi le tālonga walo luma tātou maui o kirikiti. E le tālonga leo. Le kirikiti le whapeltania. E ila le tamilisanga leo lo sonei. Le alwai tātou le tau wanga I lunga. Kirikiti mōta mai tai. Ia, kirikiti le tūpau ta mai tai. Mata ngofia teine le ia mai tanunga manono le sa whaila tau whaalo alo a pulu. Pale au kirikiti le whasa mō tamusanga le lo panga solo tuto tas. Tasi fo yo au I longa I le tanonga nei. Tele tau sanga na siampine fo te wila. Ia wa leo toe o tuto tasi ne leo toe langa ili kirikiti a whasa mō. Ia. O le ngato tamai tai ia whapei fo I ma le tupau ali. Ia le la wa I tua atu o le au kirikiti ne te mai tai. Ia le a fo I le ofisa o le fono. Ofisa o le fono au whaitu la fono. Le wanga I mai mau malo whaalolongia. E fono au. Talofa with a smile. Welcome Samoa with a smile. Ia, nawa mai tau watu wa ngai maile sa vali ale ofisa o komisi. Tanga te whainga luenga le Malo Public Service Commission. Ia. Technology, communication, and innovation, leading people to the future. Ia tua atu o le tanga luenga o ngā luenga. Oi o le whalaputonga o le Public Service Commission, PSC. O lea ia ngā luenga al tātou malo. Ia loa ngai mai el tanga luenga o so ta inga mwhamtalanga teknolosi. I lalo o le taitainga le aso I loa I whaleupolu. Ronnie ai o lupotea. Ia be o na silasila mai mo mailu tātou watunuu. Ia I le taitainga fo ia le fionga le minsta ia angaseata tanubasa vale Leo Peto. Yo e le tanga luenga lea o so sainga. Tua atu I le sekta lava lea ia po le vaenga maoti. Ia o loa ngai mai ai ia le Samoa Post. Ia po le fale meli a Samoa. Lalo le taitainga a le fionga ia tavui. Thank you, Samoa, in office for
So mai ai ma le Gambling Control Authority pulenga fa foina talonga ese tau tupe. Tele vol saul fala vol tonga le maui me se yo tupe yo lo so swani i talonga ele ngato talonga ye mai ngo yo charity of so fala so swani tu ina tu mo fala vol tonga mo biel so swani tupe la ye mo mai le tulanga le o petinga ole audit office la to yo lo ngafa male tulanga fo le so ino tu si le tato malo le Samoa audit mai ta watu lo savali mai le fionga le ngaftasi a foi mono sa fa uru le mtanga lenga le moto sa tele ya le wanga mai wa iluma tonu o malo fa lo lungia ia le University of Samoa la to solo na ia ila lo ta inga le ta pa avia tui fuisa le foi le sao le tato universite ia lo mafanau le faafaile leina o to mai ese ia mo alo mafanau o le tato atunu ua wa le tautuaina o Samoa ia malona malo le o lo fangasolo le latou tulai faaloalo ia maua anga ese mai ia malumamu luma o tatou malo faaloalogia Wow, Samoa, Maui. Yeah. Ole, vaenga le maritime. Le aonga foi le I nei mulinu. Ai si to tele. Ya ta ua I ole vaenga le me se ole tele ava noi fafo. Io e painga venga ila to nei va. E voi le meli len saule no mai si alo pana o tato. Yeah. Sa painga venga yo lopa ya peta len to e foi mai le. Tele la ava no mole. Mo ngal wenga ile aonga le mo le maritime ia bono fai ona lato mawai anga luenga I lunga o va fo I tele ya tunu fafo ia lo vai ina mai lava le solo ne le universite matata ese ia o lo fatino ina ma o ina le universite Now we welcome the lecturers, the educators of our national university. The Faculty of Education. Yeah, solo na. Ale vai ngole universite mia ta wa onga. I le lo I nai fai onga. Na wa onga fai onga. Under the direction of Vice Chancellor. Le isi ava no lo te va to leitura le tai milta to solo. Ale la ta le iva. And the help of Deputy Vice Chancellor. Vai si tele o tato solo. Thank you, NUS. Samoa Life Insurance Corporation. To tele mtanga luenga malo lo ye la to savali. Ia. Samoa Life Insurance. Le Samoa Life Assurance po le vaenga le falaputonga insiwa Samoa lalo tainga le mai tai pule ya he seti tamali va ai ia leo anga mai tu atu ia le
Sino tātou pisa Samoa o ia te rua tamao. Ia pati mai. Ia mōre. Foreign Affairs. Tua atu o le paramutonga insua Samoa ia o le matanga luenga o le vai fafo. I lalo taʻitaʻiga le fionga ia Pista. No mea simi. Ia ma le ʻaufaiga luenga lea ua agai ese mai ma maota le malo. Uma maota o tatou malo fa'aloalogia. Os fala ko tonga la fai whātoanga maui 5 ola. Grow, create. Tanga luenga o Tiute. Ministry of Customs. Ta ua tele ngā ruenga o le customs maui a meseo le si vaenga tele leo le pui pui o tātou tua oi. Mai whala au whasaina ia. Tasi leo ese mai leo ina o tupe ia o Tiute. Ia o le vaenga tele leo le lato ngā ruenga o le pui pui o tātou tua oi. Mai le lamatia o le saonga le mua le tātou o tinu. Tanga luenga fau leo le revenue wa leo vai luaina le customs o le revenue. E tō tele wale na tō whai ngā ruenga. Oi tasi mea sa tu whatasi. Sai tu whatasi a pētai no na vai lual. Luenga lau whai ngā ruenga le revenue leo o ila lo mtanga luenga fau. O le mtanga luenga o Tiute le ui nei lalo le whatauteinga le fionga minister ia Masina Lupe. Ia le wanga mai le matanga luenga whamsnonga. Lalo taitainga le sunga ia Bali John Taimalangi a Fele. Ia ma le fionga le minister ia Apulu Fesolai. Ia le atinao tumaro. Ia mai loto whala. Ia leo hanga mai le lato sabali. Whaarano le rita ao. Whaatitele. Tairima. Whare polu tōwhia, ia e maise sāwao te mai tai. Malo whaftai mo tau sao ta ua, toto pokalame le nei aso. Ia, malo whaftai. Tu malo te whanga, la i sāwaras. Malo ni. Wharoano, si wharoano mai le nei tai au, ia wane ono Ati na i tu malo le solo le o mai i luma o tātou malo. Tu malo lo tu whanga. Ia le ainga sa le valasi, ia le lātou sa vali whaaloalo nai le nei tai au. Welcoming our connectors, Vodafone, thank you for joining us this beautiful morning, waving your red flags. Thank you for connecting us around Samoa. We need more connection though, in some places. Round of applause for Vodafone. And better connected to Whanga soro pēr le soro umil nei a le komiti le atina e le tu malolo to whanga. Tio la inga sa balasi ia. Le lato solo nā o lo tau whai ui. है हमारा परिवार। एक बात बताओ
In a Samsung home, your devices are part of your life. A fresh start each day is a sign that you have full control at your fingertips. With a touch of a button, durable mechanics alongside smart features designed to wash away the stains of yesterday, maintaining your focus on what the present has to offer. Designed effectively to allow you the freedom to navigate each corner without breaking a sweat. Its innovation, reliability, and security guarantees a bright future ahead. Why buy Samsung? Because technology shouldn't just keep up. It should lead the way. It's a lifestyle. From the kitchen to the palm of your hand, one ecosystem, infinite possibilities. It's a family experience. From the wind-free air conditioner to the world's leading TV displays and sound, live your life the way you want it. So, why buy Samsung? Because you deserve the best. Jam, the trusted brand. You got a smile so bright, you know you could have been a candle. I'm holding you so tight, you know you could have been a handle. The way you swept me off my feet, you know you could have been a broom. And baby, it sounds so sweet, you know you could have been some perfume. Well, you could have been anything that you wanted to, I can tell you. The way you do the things you do, alright, the way you do the things you do. As pretty as you are, you know you could have been a flower. Welcome to Samoa's journey in maritime education, navigating the world seas since 1980. In collaboration with Germany, the Maritime Training Center was founded and now known as the School of Maritime Training to develop skilled seafarers for global maritime industry. Today, hundreds of Samoan graduates publicly serve as deck officers, engineers, and watchkeepers worldwide. At the School of Maritime Training, we offer specialized courses in 3 key areas. 1. The deck department, where basic nautical studies come to life. 2. Maritime engineering, where innovation meets tradition. And 3. Fisheries, preparing maritime experts to the ocean's future. With a legacy of excellence, we are at the forefront of maritime education. Join us at the School of Maritime Training and start your journey today. The School of Nursing at the National University of Samoa invites you to pursue a rewarding career dedicated to caring for individuals, families, and communities. Nursing is at the heart of healthcare. Nurses work alongside doctors, midwives, and other health professionals, providing compassionate, evidence-based care that transform lives. Our school offers a comprehensive suite of programs designed to meet students at every stage of their professional journey. These include Preliminary Certificate in Nursing, Foundation Certificate in Nursing, Diploma in Nursing, Bachelor of Nursing, Postgraduate Diploma in Midwifery. Through a balance of classroom instructions, simulation-based training, and supervised clinical placement across Samoa, our programs ensure that the graduates are both academically prepared and clinically competent. The School of Nursing provides a supportive and academically rigorous environment guided by highly qualified lecturers who are committed to developing the next generation of nursing leaders. Graduates from our program are well prepared for careers as registered nurses, midwives capable of serving in hospitals, community health centers, and specialized clinical areas both locally and abroad. Studying nursing at NUS allows you to remain connected to your community while gaining qualifications that open doors to diverse opportunities across the health sector. If you are committed to making a difference in health and in people's lives, join the School of Nursing at the National University of Samoa and take your first steps towards a future in nursing today. For more information, please contact the School of Nursing. Enjoy Sam's Independent Specials.
to take advantage of our independent specials only at SAD. Simply the best. At the National University of Samoa, every journey begins with possibility. Not just qualification, but foundation. Not just education, but transformation. I'm always an advocate for education because I know how crucial and important it is to have our young people being educated and achieving their goals and maximizing their potential. From classrooms to communities, NUS shapes leaders of faith, service, and impact. It's been a privilege to be educated at our National University of Samoa, and my education at the National University has contributed a lot to where I am today. So I encourage our current students and also upcoming students to take courage and choose the National University of Samoa. Since its establishment, NUS has cultivated leaders who shape industries and institutions. My journey in National University of Samoa did not just equip me to understand the basics, knowledge of science and biology, chemistry, which is my field. I'm a scientist, but it also equipped me as a person coming from the village, from Kua, to be prepared of what's coming, not to be afraid of the unknown, going to university life overseas, but also to embrace our culture. NUS graduates don't just pursue success, they create opportunities for others. Tua tu lao le langkapi, ia leo mai te watuanga I maiele solo al fono whaavaya sa fata numera lua. Io e fono whaavaya sa fata lua, ia leo lo I tua atu o solo ne al langkapi. Fono whaavaya sa fata? Ia, nau lo so mai ai tu atu, fono whaavaya le tu malo vai maunga numera lua. Io mai an whaia la tō whaaloalo I luma o malo whaalolongia. Ia le wanga I ese mai le la tu solo. Malo lava, le ono sae lo tātua tu nei tai au le ua tu sulu ma asa mai le la le nei tai meo tai au. Ia, Thank you to the o loo I le tai tai mai lava tātu solo wala talata I le tu la iwa. Ai mantua le wha moe pe an saunu a kulu. Ia o ia le tātou sauninga pe a mai a solo nei. Ia e whaia tu atu o le mauta o le whalefono. Ia mo le talaina o le mauta fono ma ofisa I o le fono apun. Ia, o wate ele iwa mau. O whaia pena ta o whaisina ma losi o le asa o la. Ai mai ta watu ia. Lai ele I tai mai lava solo lalo I lunga o le malai. Salo po lesi awhi tu la pe fast full minute o lo toi on tau. Whapele on tau mai atu. Ia, a leo lo whanga solo pea o whalapo tonga. Ia, ma matanga ruenga le maa lole o lo whanga solo mai pe le solo I taimini. Todos en la luz puro para officially operative minister to the star These are rowers, fishers, and food champions of our nation, the Ministry of Agriculture and Fisheries. From fertile valleys, the deep blue Pacific, they leo ilunga le pensisila mai o le solo lea le matanga luenga. O whatoanga. Whatoanga whainga whaiva. Ia, tā ua wale nei matanga luenga I le atina o tātou o tunu. Tanga ruenga o whatoanga whainga whaiva. Ia, le nai mai mo me tātou atunu, lalo le taitainga awhamasanga le awhionga le ofisili o pūlenga.
tai mali tane matatu mua. O tai mo le wa tu lai mai sta mai tai tai ia le tanga luenga maui. Io e. A tono lai se swinga tele, ma swinga ta wa. E ma tu foi wa ma no tu sale me le we ya pu. Ia ole. Ia. Sarpe isa so yo no la que fai sa we. La vele ia fe sa we la la o la ko fer kanga. Pero swinga na nei vai tai. Swinga wa ele soi fuanga nei tai. So pero ta kuna lo fa tu lai mai el malo fa tas. Ngava no tusa. Fa solo pe solo mtanga luenga le wo mai mtanga luenga tele nei ale. Tanga luenga nga luenga tele tato malo. Na lo tai tai inga le fionga ya fui tu pai. Manu mausi manu. Io e ia stasi neo matanga luenga to tele fo io na baenga ese Sao pel solo umil nei al tanga luenga nga luenga tele o le tele le o isi tanga luenga ma lo le to atau tawanga mai mau lo no inga le tai al tato solo tau atu so atu male vaenga le o nanga va al Samoa shipping yo le vaenga le lo ave ia tato walom fa na wi e fa awina tu nga luenga vo i e fa seila i lungo va ile tai inga ta silfa i piniu ia na so mai le male tas tanga luenga te le lava le to ta ua ia o le suava io e tanga luenga suava ia tamata io le fionga i ofisilia le ota na mlauru i rasa ala fau tanga luenga o le pulenga o le suavai le Samoa Water Authority Ai si tele le solo nei ona ese lava ia mata fa yo lo la mo le mata luenga nei nga luenga tele tato malo And we welcome the Electric Power Corporation, which is another vital authority for Samoa. Without you, we cannot have Sawa, o tele o isi mtanga luenga tele i toa mai ile tato solo maui le so atu mtanga luenga le vai ia male malo si anga fai tise tasile mtanga luenga tele lava le tato to tele le tato tau tua fo la to nanga pe on silafia na ele fale tono le tato le tise le tau sanga tene ia spulu lua ia fi fale o ia lo le tato le tise ile taimi nei au tau fale le tato wa tele i fianga pela ole no wingo tato le tise le alu le taimi ne wa tu totas ole alu ia fale ole lo fa une mai mai atu no va au na tele mal ngalo na tele lo fa fe ngai mal tanga luengo ia male o fainga luenga le malo sianga tau le tise au nanga na le malo sianga tau le tise lalo le taitainga le fionga ia faumui ese joy moana tua la so tele na le wanga i mai ai le ofisa o to elawia pia le toke lawa pia liaison office tala feunga lava male afio mai o le afionga ile le ulu o toke lau tavite ia male fale tua ia le alo saule solo le ofisa o to elawia pia ta se leo paanga tu mau a Samoa awai mai pe o tato aso fa toa o le ulu o to elau ia sui a mai le tai mi ai fatasi mai pe ia lo fatasi mai le ulu o to elau nei tau sanga ia mai fatua ia mo le fa maluina tili o le o le fa longa ino le tato ono sful fata sanga talo ona tuto tasi le tato malo e fa talo fa fo ile mai mo fa fonga mai to ke lau ai to sile pa anga to ai pi ia mo ila apulu le tele mai lava le tele o sanga sai vol tai mi sa fa ia la to pol kala mele ngana to ke lau ia ma futa mai ai e va yaso tai tasi Samoa Shipping Corporation e fa la poptonga va a Samoa pisi al fala por tonga kai mir ku ko kasi fa ve inga mi se o fionga ya le sunga ya le ya tawa finesa
mai tawatu ia mo mala tau solo i luma o malo falolongia company va ole al Pacifico le lo i ko le sao Samoa i le tulanga o le ownership o le company le ia no o mai la le i le si vai nga tele nei o la tau ne o lo fa fainga lo mai nei fa fo alum fa na o lo mo nga luenga fa vai tai mi fa fo stasi nei o nu na la to amatalia ia le nei fa mo mo i tau sanga o tona le o lo fa lulu i le fionga ia tuata na loa Joe Annandale ia a lo fa malusia Chile fainga paanga company ma te tele i fa fo le o lo fa fainga luenga ina ia tangata le tatu le ngato le tu malo i fale alili ia le to telefo yo isi tangata ma isi tu malo ia o lo awina atu i lalo le polo kalamel nei mo le fa fainga luenga fa vai taimi o tangata le tatu o tunu le ngata o New Zealand ia fa pe ai fo i ma o Australia ia se sila mai le to tele le solo na ia o i la tau na le o lo ta pena nei fai ala to por kala me ta pena ai masauni mo le awina atu mo ngā ruenga whawai taimi o tunu whafo. Ia, o le vaengal nā mo New Zealand, le company le New Zealand, le company tau apu le tele lava New Zealand, le o whauruli le tamari o whai mo ia Mr. Apple. Ia, o le company a Mr. Apple le o to tele whai ngā ruenga ele tātou o tunu. Ile tau wino le apu. Ia pe ua le fia whai maumanga o fia o tau le apu. Ante lele sao foi o ninga luenga ile a foi tu malo ai mai se o tato o tunu a pulu mo ila ia le anga ia tu i nga luenga fa vai taimi New Zealand ia pe o tasi nga luenga o le o tau sini o mai ele tato o tunu sa ai a lau to fa ia pe o fa le fia ia le tol talo ma tol fai ia o fia ia le tau le apple ma tau le strawberry ma mai si uma vai ngai pe ona Tino inga benga fa vai taimi New Zealand Australia. Ia ole o te le tula iva maui o. Ko ia sina pisa o mai o le savali o lo mo pele nga fia ma le tau pati mai o le savali o sina level ta o tanu na o mai. Ma le lo mo pele nga ma le spini o le fia ma le fia a wild ta solo. Ele tai ia solo maui la te vai tu le tula. Solo ta uno o fa nga solo pe. Malo palauli le alo mai mo mai le tunu ta po inga le tato motu sala fai va pele tu malo ya o tamali fai la unga o patu mo tau si sa o mai mo mai ai o a wai fia le tato solo fa malo le tai o le malai ki fa ta malo fa tai le a wai mai fa tai le ta po inga fo le tu malo le tato Solo nale tu malo palauli numero tasi. Kono favai. Tu malo le o le super mio. Ia. Yonga ya mulpola. Tu malo le yonga ya mulpola. Yo lo tu malo le. Na lo so mai tu atu le lanto faili sala ilua. Kale sia meto tisi. Tu Paul no faili o to. Mobi pe to faili le mal faili le wa. Ia. Ona wa tele tau sanga le toi fai enta tau wa. Ia pe wa mau wa toi fo. Ale wa vea le toi la langa ni tau sanga i le toi fa ro mai il fai. Ai tasi va enga i sele mali i te i pol kalame o tuto tasi o tau sanga o mobaya pul. Mene o fa il pu. Ai man tu vol fai le sala ilua. Ya so ya lo tai tai le fai fiau me tis. Sa man malo fo le tau va fai il pu. I sisinga fu i tau sanga o tona iat. Ia whaftai leo toi la langa le foi wha moi moi. Ia tonu atu le tau sanga fau i nisi wha i li pū e awa i fo i tau wanga mwha alinga o wā mea le malo lo fo fua. Thank you to our researchers.
whanga solo mai pēr le solo nei a le tūmalo palauli tas. SROS is our race for tomorrow, turning science, innovation, and local knowledge into solutions for Samoa's future. Thank you, SROS. Newa ayatu le samali ma le solo le ale pala puptonga fo ileo so suenga fa sainisi le SROS tato malo o ali sai ele wanga mai yo la tu solo le o le nuo ali sai ko tele na solo mai tau tu mau yo ono mala le fanga le ofia wai sa le masanya ia peta yo le o mau mai fono fa vai fala botongo ta longa yo te le vou ya le o mai manu te stulanga esele mai tau atu le solo nei tau sanga Wa mai ale whaaloalo ale Samoa Ports Authority. Samoa Ports Authority o le tangaluenga le lo vai al tatu wafu. Ia. Ta ua tele ono le. Ulenga wafu o taulanga. O ia lo tau no mai ai va te tele e le ngata o meli voi o ngata ta whau mai mo. Ia ai o le tau no unga le o vala o loa. Ia ai mai se voli nei vai tau mau i le tūlanga bevesi o lo illa langi le tau o lo whainu. Ia wa fia i le tau o le suau ma tau o le pensin. Pei o le tatou wafu i tau tu ia o ia lo tau lo ia. Ia va suau ia le mai tau o si tau pensini ia. Ia o si tau pensini lo na so mo nei. Te le si pe. E wala o tolu tala i vas fusene. Il pensini. Il pensini. Ai lima tala tolu fusene le tiso. Kiso. Ma voluma pel tau tiso. Ia. Ia. Tatal no fo ia me ono le tal no ele Samoa Ports Authority o la toi vai le wafu. Kulenga o wafu mataulanga. Ia, ono mai le vai ngalo vai el malai valele. Tasi le at fai to Samoa. Ia. So ta ye fafu i walo. Te malanga inga i valele. Ports Authority. Ia lo vai le Samoa Ports Authority. Nalo taita inga tuman vau e vile farfatu. Ia. Kulenga o malai valele. Tatu atunu. Luma tonu na le ngotolo ia tatu malo whalo mia. O i leo lo whai whalo alo savali taitas. E whionga leo malu le malo, whapea le sui o le fono sui tofia. Ia ma tatu malo whalo mia. Luma ia lo whai whalo alo. Ia on whanga solo i leo savali. Ia o sa lenga na lo faila to fa lo. Salim tas. Salim tas. Fiona le fai pule ale lua. Malato tu malo lewa. Ma ella to fa malo. Ele malo fa lo mia. Ne pen fa fonga mai ai tasino tu malo sa fa valato ta lolo.
Tasi ai tu malo o palauli malei tu o salenga. Ia au le voi la tu tawali te wina le fa pe awaile. Solo le fa i waile so lulu. Te le ala me matango fiolo te pena mai le motu sala fai. Fai di pua sala ilua ia ma le tawali te wina le. Tu malo salenga. Yo i salenga tasi le na ma la tu. Fono fa vaina o mai ala la tu. Tu la i fa aloalo ni tai au. Ia mai pe mai tau watu e fai se tō tele o fono wha mai. Ia pe fo iona e sau noi mo meo awhi o anga ia mo awai mai. Ia tātou savali wha alo alo le nei tu tō tas. Tu langa mai tau watu na komiti tina tu ma o palapo tonga talonga o autalabou. Ia e mai se o no. Pe fo el nu fo len tu le sa tata o sola ua. Ia le o mai fo le solo ale isa. Pe wa vel ne ava no me o mai fala u roi ia nu tas ia mana tu tong fainga ko lo nga fai ia ale tali fa lo tu na le fioma le pan mia le sunga le mau le mari to tali a fia le fa lo le tatu o tu ma usavali lo fa solo pe le sa ia ile ono sfulu tau sanga mau. O la lau fa tu sa ia ile tele o savali le ono sfulu tau sanga ile loa fe lo sfulu loa ma le tau sanga. Ia e pe tau mai tau watu. Fai asi te leo swinga ni tau sanga. Ma tua ole ono sfulu tau sanga ia moni ai pe ole tau sanga esa nei le mai tau. Ele ngata ele amata mai po na po i tato pespesenga ma le sauninga no tu pespesenga falenga. Pai si tu mo tu no le mauta o le fakasa. Ia ile mamalo tato wa tu no ni si foi ele maua sola to wa mano i tu. De la o mai fol ni taia o le matua i mai tawina. O le amata mai le va vea o na le live to atale to lu au tu mu i pale ia le tu tai. Ia ile mamalo le tu no ma le au sa mamalo. Le foi na mai tau tu le taia. Le la cha se fulu a o lo anga i mai pe le tai me ta to so yo e Manacho a pulu ai pe wa ese foi le langona i tato wa tu no i na o lo sfu fata sanga ai me se o tam fa ngal tato ma lo pe to la langa mai ia le fata wa ina o tato was fa na o tato tu to just ya ne pe ole nganga ta wala na pe ona sauna so le fiongo le tai tai o malo le fiongo le pia to fa ta wala ta tu to tas ta wa ia le la wa pe wa pa pe na ona lango ina ma le to telo le tunu o lo fa tasima ia pe ona fa tino ina fo nei tai au mai ta wina ma to tele atu la to lo fa tasima fia a wai pe la to lango le ile le fa mo pe ona ia nei le tasile ka le sia sofitu maui ia le sa tau mai tau watu ko ai le ka le sia sofitu to tasile elo i sa le ufi ia e wale walua ia ka le sia ese lo vai ese le ka le sia to tasile le la to le ta wall sister ia le ta wall sister worldwide pe on sirfia fo i talwai nei na amia ia le tua le presidente le ka le sia ia pita le olo fatasi mai tai nei ia to telefon ia le olo awai ave la to fa lo alo fai lo ai normal to tasio le tato no ana ia la to ninga i lo ai le lava ta pena o le fa moi moi Anga solo pele solo le sister le kalisia. Aso fitu tutotas.
ia lo to pe le mauta pe on sila mai nisi na o malo fa lo mia ile fonfatalai o le mauta o malo fiti ma lo na falitua ia lo tutula i pe le tai o le tato tunu ma e talia le fa alo ia tali mai fo le tau fai atu ale tato tunu o le au sa vali ese o lo watu lato fa alo Lo fanga solo tupea ia solo nei. Totele ia manga ia tu lumo tato malo fa lolongia. Patino la tu fa alo ia manga ese atu ai pe ia ta ua e ua a matanang yang i malisabili manule nei le a pensula i mulinu ia a o le itai mai o lo fa anga solo mai pe tato solo ia ile nai tu watu le malai pai si to tele o ta solo tato tu no pe la mon ta un fai pam tala tu ia le tu langa ia ile tu langa ile lango tato watu no le fam na tuina o tato tu to tas ile nei tu sanga anga solo tu pe tato solo nei ia luma o tato manu fa alonia Samoa Meteorology Division Now the protectors of our environment, the Ministry of Natural Resources and Environment, led by Fionga Salanoa Francis Gabriel Brown Ropena. The forest we enjoy, the oceans we Tanga luenga o una o fa natura mai si o manga i lalo taita inga le Fionga ia le ala Salanoa Francis Ropena ia na ia ima lewa pasiatu ia le tanga luenga o Pisinisi ala manuia maleipa lalo taita inga ala sunga ia puleai tole foa Rocha tole foa ia le mtanga luenga puna oa fa ma al natura ma sio manga ia leo lo fanga solo atu lanto solo lea i luma malo fa alolongia ia fo i male vaenga o le va ai tau lo mtai tuina ia le tau ma fesuia inga mai le aso mai le taimi ia lo taimu ai ia le Fionga ia fa ese luteru tau vale ile vaenga o le va ai tau i mulino mantua foi lao le vaenga le va ai tau le o toi mouse taimi ia ona si tia le la to officer fo o le ua o le afausia i oi falau ia le officer fo le o le vaenga le o le va ai tau ona o tulanga fo ia pe onta ua ile ofisi lango ia le afianga la to di sami ai mesi o masini la to masini fa tau mai o puinga le na ona vave ona fa le ngaina ele swa sami ia tau o tele ngā luenga le vai tau malo ia i fo i tūlanga o le ono afia o le tātou atunu afianga fa malafa le natura ia fa o mafui e ia whanga solo pēr le solo pēr mai mo mai le tātou atunu vaenga nā le vai tau lo nātou vai e fo i le ngā lue whatasi mai lātou ne o lo vai e ia ngā lue ngala vea i le disaster management le DMO tasi leo vaenga o le o lo nātou ngā lue whatasi
Ia, o le whaaloalo le nā, le matanga luenga o le soifua maloloina. Matanga luenga o le soifua maloloina i lalo le taitainga le ofisili o pulinga ia June Scanlon Lui. Ia maise o le afionga le minsta ia Pawau. Io ia li matamaʻitaʻi fomaʻi o loo faia le galuega fitā o le tausia ma le vaʻaia o le soifua o lo tatou atunuu e autovaa atu i gasegase i le mauta gasegase tele ma toʻatua apea foʻi tuasivi le motele salafai ia ma falemaʻi faaitumālō faamālō le tautua ia lii matamaʻitaʻi fomaʻi ia e maise o vaega uma o le matagaluega o le soifua malōlōina se tasi foʻi o matagaluega tele ia i matagaluega o tatou mālō o loo tautuaina ia le tatou mālō ma le atunuu Palaputonga o Patunga o Samoa ia la o atu latou solo luma malo faalogia pasi atu solo le Samoa Medical Association o le Associate for Mai io ia a le Palaputonga famma toto na o mai luma o malo faalogia ia lea ua anga iatu ia le Approaching the stage, the center stage, is our United Nations. United Nations in Samoa is welcome. Palaputonga lava leo patunga o mau tāua whole lato ngā ruenga mai se ai o le tele whole a fiol tātou atunu i hasina ses pe o whamai o tau o whamai le pisi ai mafua mai ia ono le tuai ngā soifuanga voi le tātou iai le whangai o ia le tino ia ai mai se o se o tāu mawhalo tāu mawhalo ia Palaputonga o Fatunga tātou atunuu ia tau mwhai lava le soifua malōlōina e tālai mai le wheau tau moli moli ia mō le tele o whaamai mau o ele ngasi o le whaamamao o le toto ia o le community a tonga nā ua mai ala tau whaaloalo community ia po o le associate tangata tonga tangata anu tonga o loo i Samoa io e malo le lei le whaafonga mai fo ia tātou uso mai tonga o le Palaputonga le United Nations po o malo fatasi e au fiai le atukuki ni we Samoa matokelau lea la tau solo lea so mai malefono whaavai a ana numero 5 o tau whaari mai tau atu ia le wanga mai le savali ia le stasfa mtanga luenga to tele tato malo ia tanga luenga o tinam te mai tai ilalo le taitainga le afionga i le ofisilio pulenga ia lo auto nina tili
Ia ma le fionga i le Minster ia moi whao. Ia leo anga i maila la tau solo tele lea. Rolungia. Tua mai o le solo le alta luengo tinam tamai ia o lo whanga solo tuai a fono wha vai se ese me tua e lima sfutasi tu malo tātou atunu ia le au fi ai fono wha vai ne o lo awai mai a tātou solo awa o le matanga luenga o tinam tamai ia o le matanga luenga le o lo nafa ma le whafoeina o tātou fono wha vai. Whāloalo ale whono whaavai le tu maloa ana numero 4. Leo wa anga ese mai maluma wa tātou malo whaalolongia. A malo le ono sae le tātou atunu, malo foi le tāpuai. O whea lava o e mafuta ma whaafongafonga mai e le tautua. A le tu e pisi u fonga o Samoa ma le ala ata le TV va tātou malo. Ia wale longo ina fo i o la whaafonga anga le neiva e o le tai au. Ma le tua o le mai o le tātou a sauninga le nei ma le pokalame le nei o le tātou solo. Ia o le ala tātou wanga ia tua i loa mo le titalaina o maota ia e mei o na whaatulanga ina i lalo le tātou pokalame. Ia le pe fōlinga mai o te ama maule taimi sa whaatulanga ina o le ua lata i le se fulu o na wafaisi to a tele o tātou solo i le nei tau sanga. Ia le ai mai tau watu i le tu watu i tai whale ia o le tu i tai i o le malai nei. Ia o lo whaanga solo mai pea, lo whaanga solo mai pea tātou solo to a tele. Sila ne vaenga umi o le solo maui o le tawhai e au mai uma i whono whawai. Te mai tau atu o vai maunga numera wha leo lo i luma nei. O di oli mai foi isi whono whawai ia whalaparutonga o teine o le Teine Papalaloa. Papalaloa ia wano inga o tai vai maunga. Le au kirikiti. Ia le au kirikiti. Kirikiti o la te vai tu isi whono whawai la sa mawha o ano amatas. Lai putu mai o le tai na rono inga e pai asina umi o le Paisi umi ona o le tele. O te tonu o whono whaavai o paisi umi o na limas futasi ai tu malo. O le fionga le whaipule o vai maunga numel wha. Ia. Me olo o pati ma tai mai le whono whaavai ala lātou. Hoi tu malo ia pia nei. Le vai maunga.
Peo vai nga umai le o mai awai. Ma to tele le solo tau sangal nei pe na tam fai ko fam tala no si de te fa tu so lua felos ful lua le onos ful tau sanga pe fai asin to tele nei tau sanga ia ali lava fai si to tele pe ya na fai tu tam fai fam tala tu o se taya o se tu to tasi esele nei ai mai se lava ni vai nga ne o samali fa anual o fai si to tele le lava o lo fanga solo mai pe ala mai tawa solo tu la ai mai pe tele solo tono fali ya solo persona mai no matasi o fa vai tu maro vai no matasi ya o lo ala tele pero para misai ya paoma ya mai se tapa ya para la tama ya formatu para malo le tu maro mai no fa vai Fon fa vai ali pata I tu pai lalo le ulo wanga ia tu luma le mautalo ia tato malo fa do mia fa solo to te a o lo foli mai tu le fon fa vai li tu malo le mai monga mai tau watu maui e le wa mata na tau anga I fai unga o le solo lo te mai tau watu fai unga pe o nai lo ma tu ia fai me umi o le fono o tina fono o tina la tu to ninga le tau sanga uma o le pa e mal lan mo na vai ali la lo te vai atu le lo o la tu pulo lo fala te lo ele to umi a pulu wala wa fai si le na tu 99 no vinga la fa fu foi da fai la to fa lo ni tai au where our children of the Pacific are educated at the university campus here in Samoa. They had their graduation last week, and it was an exceptional ceremony. So thank you. Ya fanga solo mai fono fa vai ia so mai ai male pisinisi le o lo lato tau ina foi la tunu ina o ano man fas Samo meat supplies le lo ita ko ile itu malo lo vai mo top ya ona so male stasio tau tu ta u foi lo la université o le Passa Pacifica no lato lo mo le lo ia la fua lo fa ulu le fionga ya to le ava doctor Fanafi le tamaloa le sa fa la to fa u ile so for island le na fio mai le tuputonga o ia le whaao le university nana mai stete tupu ia tupou le ono le hoi sa whaila la tu whiro ina ma inga tonga lo tono le tatu watunu sa whai se la tu whiro ina le astona ina tenei ia wa vea nei mawhitanga e telefoni mea o ngā tupu la ia ma tupu mai le o mai fo yo ta yo malo le tatu watunu ai whai e fo isi mawhitanga tau tu sa van foi ja fanga solo pe solo fono fa vai ia le o mai ta watuanga ia sole le fionga fai pule o le ano ama anu tasi ia o mo awale tai mai o le lato savali o le fono fa vai o le minsta o le fono fa vai ia Ministar jangan wenga 2 miliona le la ele tu malo la fai pasir talo tu pele il fa un le national neyo o uni nio ia le la mo mai ta watu pe la wa matana na fa tulanga mai le solo fa ai o le tawalunga o le solo le fono o tina tawalunga na o fa nga me mai fu o le fono tina io Nei longo to ise no matua ula vale o ko fono ko ma vai atu ana tina fai fengi ia pia o mai I rumai wa nai te mai tawa fo ia pulu te mi fo yo ta to fasal longa no la soi fuasi le songa ile mari to mai alo ma ko so fai sko ina Queens of Naki.
Ia wale ai foi sino matua o se matua wale o tap salaia Patrese Dasina tina sa taula mua ile fa mau popo ino il fono ao ia e misi foi o le fionga ia le la ulule a fitawi malmau mai la toa ia na amata mai le amata ina le fa vai ina il fono ao tina wala wa fa pe la faila to falfo le mo ta fo le mo to tina wa toa ia le fale na lo ia ia il mai mo mai le tunu nio e fa solo pe ia le solo na fa umi ia fono fa vai ele o awa mai uma le rima sultasi le mai tawat ba petai o fono fa vai lo fa tasi mai ia le po mai mo mai ala to fu lo fa i do ia no ba fono fa vai lo awa mai ai peto se fulu ia solo io lo joine male solo umilna te lo de tawalunga foi le fono o tinao lo le pito lava i tua o le solo lo fa solo nei sala lo to mau sala peto e 2 minuti o lo to ia ona mai ai le o le solo fa lo alu nei fa la po tonga o mtanga wenga ia ma business sa wai ile fono fa lo wale fa lo mai no le ono sul fata usanga ole malo tu tasio le tatu watunu ia ole tulangana le we nei tai ao o tala feunga fo iale fa ai u mai o tatu solo ia male faisina asa mai ole lali nei tai mi ole tai ao ia mo apena fo na o mai nei le vai ngo lo ia ma tau fa salaunga tau la ngona fo le vela sia i na lo i fo ma tau fale ia ai fa tai ole wa mai tau watu a ma tau na fa ai u mai ia ona so ai le Malaysia tato por kalame fatulanga ina ole nei tai ao fa ponga mai le pao tan palau na sala tau stemia na silsila le wai luma ole tato me poeta sala to pau ale ole o sama le to ole vai moso boys brigade sai foi vai tai mina ola ia fa la potonga io e al tau ola to sao po da se fa la vela vetula i mai le no tau ana vai fa mal ole maliu o se fa folenga po da se fa ki fia mai au i lava ia ai ola so tai au ola talai le moto le sa fa no officio le mau ia moto le mau i vai moso ia fa fo e pon fa ba ta o tu so le o ave ator le fa o le tala ana ma le tala fa o fito sa i le sa o fo io vai moso io mi sa o mau ta le wa poi na le sa fa mo tu vai le officio pon fa ba ia o so i fu mai le fionga ia fu ata se le ole le to le ta vale ina mai ia tol to ina la sa pu ai le tanga ta vale ina mai la so duas full valo te sema ta si va lo iba ia pasi atu la le boys brigade by moso ia auto wa mai le fai unga ole solo ia ole na tau mo fai lava e fam tal tu ia tu langa wo ia tatu sabali fa alwaro nei tai ao ia mana tua tasi na va engo tatu por kalambio le fa sala ina tu sao ia tala ina le mauta le maui le fio anga vai moso i le aso a tai ao o foi nei ngalo ia ti oe ia tatu konseti foi le o fai musika Samoa fai foi le po a tai ao no mauta le malo le i matangia le lua ia la fa pe foi fa sala ina tu sao ila wala ata le TV iva male tu 8 bills u fonga Samoa ia o leo o fanga solo mai pe toi paua ia na ia tatu wa onga mfala putonga leo lo tutoi ia a wanga mai le solo tele tina ta wa lunga tatu solo tatu savali ile nei tai ao leo fai watu ia malisi o lato nisi o fala putonga ta longa malisi la ofus leo se atu le pisinisi lo ko insei sei via lato fare loa ia lato foi lo foi il pismisi le mo ia casi mo la DMC
Fia yo tato atunu e tau sa mi le moa le TMC. O pakete moa. To tele lo whainga. Lata se lau. O wala titi se lau le whainga. Siria man se lau le whai o le whainga luenga. And here we have DMC. Very soon we're going to have a very healthy Coin Save, DMC na wa. Bisinisi umane ya la tone mai saina. Na tangata no saina. Ia le olo o whainga luenga to telefone o tato atunu. Ma wainga luenga ali mata mai tai. Pe o isi na tūlanga i le tato ono sul whātau sanga. I wasa pe ia na o saina i o lang wai o a mau, a John, a fok o nā bai tai, al nei bai tai, o tele pisinisi o saina i olo whātau valea le tama o ainga o le tato. Le tato atunu. Coin Save ma DMC na te atu ma le tato me po ata le tengi. Ia le ua o mai le solo ale. Ia le ala ua o mai tina. Ia. O te le silsila mai ai ana whaafonga mai i rato peskesenga. Pono a wawa tina, ia wa tele nai tina wa lango mau mai tia sa. Ioi. Mai tai o le ana whale na ua. Ia. Wai luma o le maota o lo ia tato ma le wharonga. Ia o na sasoa atua i lola le ma le whono a wawa tina. Tasini nei whaapo tionga wa leva. O loa tausanga. O le ano whale a tina lea o tamaitai. Maui leo a whai maila nā tau sama. Ese mai a. Peo la tau oro tau whai hole le tau whātu maunisi o tū maanga le tātou arsno. Ia. Na mesel mele o le siva o le tū. Le olo o ina le fionga ia le tuala Quinselani. Ia alo ma whanau tamaitai ia le meo le siva Samoa ma whaafiafianga wha Samoa. Ma tū maanga le tamaitai Samoa. Ia, alela wailunga o le maoto, le tātou mālo whalolmi. Ia, le solo umi lea le whona o tina. O le mai tau atu pe ia o sui tuai ia o le tātou manu Samoa. Nā tau sa tā alo ma tau tua le tātou atunu e ala i le tātou au o le manu Samoa. Te vai tei o waswafa uma i lātou. Ale whai o Vaisuai, o Filippo Saeno. O Antelea Iolupo. Antelea Iolupo, i o leolo i il stand Rudolph Moores, Maenga, ioi. Ia lo i whai male sunga ia Sir Michael Jones, o stasi mo i whaasino le awhioanga mō ta. O le solo nā leolo i tua mai o le whona o tina. Salo lo whai lātou whaupunga. On fai fo ile se la tu fa lo alo fa nga solo sia tu mole o fa ngolo ye il tato malo fa lo mia ye le wa fo i wa ya tu ye male afionga ile li fai pule ole ale pata i tu pai lalo ye pe o super stene le la capisa mo lo il temi nei ia afionga ya fui mono tiki te fua Lai whanga solo le whaano aloa, le whono awa o tina sa o ia, o ia lau whai mea umi e wo mai. Ia, o whaano alo mātua le lo whaianga i le. Au mamalu o le malo ma le masiofo ia whape fo i le tai o le tātou atunu ia malo whalolungia. Alei malesi solo leo te maitau atu maui o le o la tau ia mai fafa o le mafutanga Missouri leo lo ia mai Amerika le le fo mumu le malesi toninga mumu lai tu atu o Salo te atu whona o tina, ona mai mo mai leo le tātou. Ia ilumo le tātou me fueta. Ia, leo wa umale whaaloalo o tina. Ia, mai al whaaloalo le whona o tina.
Ma ro pantai matanga, a o tina, na ro lewa, talo to wai, ki ro su fu ma fa sana, ya ta ki to tas. Pa titeli, ya ni tua, fa fu ro to su fu, wa to ina, ora tu su sana. Ya kamu luar suruh jangan berapa. Pani mia mal kabinet. Le alaua se atu le fono tina. Ai le no fanga le na fai lato fa lalo lo ia a fion papa a tato malo fa lo ngia. Ia o tu atu na lo anga i mai ai ia le nisio le sui le manu Samoa. Tamari i fai la uma sa tau tua i le au le atu no tau sanga o tuna. Ia lo tau ave mai fua ele sunga ia le fai o vai suai. Na tō sa tau tua i le tātou manu sa moa tau ave ina le ngoa o le tātou atunu o le ave fua whaalanga mai a atunu whaavao malo. Ia, tua mai o le o tama tuai o le manu sa moa. I le o tāpena tuai le solo a le mtanga a luenga a le pāne mia ma le kāpeneta a pulu. Ia i lalo le taita inga le tō whai a anga fili. Io e. Le mai tau atu le fionga atu le fo antele a Iolupo. Furpeki le manu sa moa le tasiva i vatasi ma tau sanga i tele. Le alo taita ia le sau noa avel lato whaftai le tapo inga foi. Ia me se foi o le Suga ia ale whai o vai sua i o stasi foi o tama sao o tātou au ni nawa i tau. Au iai foi le manu Samoa. Vansa male manu taitua fitu. Tama tuaina le manu Samoa, talo mai. Misi foi o lo soi fuapea, le fionga ngal ma le mana Rudolf Mua, to le fo Andy Iolupo. To vaenga stand to malatai, lua tua semi e pati. To vaenga, Sir Michael Jones, ia, ma le fionga ia whaleo ma vaenga tiki tafua ele ngata o le tangata alo. Ia, au ia le na manu malomo mua isa mo i Hong Kong ini. Waisina le vatu. Tele le sao le talonga le. Ia ona so mai le maltoninga mumu le. Ia ole official le ole. Palmia, tanga ruenga le official Palmia. Ia ma le solo le mai mama o lava mai le pitonu le Missouri. Missouri mai America. Ia ole mata fale le ole vainga fai le fast in Missouri. Tai ia mai le talenga ia tapuala. Ola up. Ia, o stasi nei o mta fale lo awo e mai wa e sila fia maui. Ia, o le asto na i o le vaso fau. O le vaso nei. Le aso ono. Ia, o le atala i le ofisa o le. O le vang fau fai le fast. Ia, o le ala o lo ia ia. Mta fale ese nei mai atu ni fafu. Lo awo e mai a. Lo awo e mai mo le fau moi moi lea. Ia, le mta fale le mai au kilani i New Zealand. Sin to telo la to le tong ta pa se sil tong ta le o va le pensini o va le ale o mai ai che fa tas mai per va nga muli lo solo ma ta fa se io le fai unga le o tanto solo ma ta fa le se ma tu non fa fu io lo avo mai mo le fa mo le ia o vel ne ia no le wa solo le tutto tas te mai tau atu lolo au me huisina tamama tuale ia tolonga tae po le ai lolo tau mwhai mai pēr ai ko isona sao e au wailu solo nei tau sang
Kalai stetele ia le si solo lea. Hawke's Bay. Oisi mai Australia. O le sina tulanga mawil ta mai tau. To telefoi o le tatu o tunu mai fafo fatasi mai. Le ngata o wharapol tonga se tono al tatu o tunu ua awai. Ia o la tau lai mai fafo. To tele tatu o tunu. O faisi lewa tatu sau le se tutotas. Ia me se leu tatu e foi mai pea le tatu e foi le. Tolu sfurta o sanga talu. Ni oi. Ai o te leo swinga ia me se foi le tulanga ua whanga yo il tatu. Sauninga i le foi vai tau. Pau ale me mai tau atu yo o le tatu maota nei. Maota phone parliament. Phone ofisa. O le pito yo le sa ia i le maota phone tuai. Le sa tala i lalo. Tala i lalo i le. Lua fe sulma lua i whailonga i le lima sulta usanga. Le lan fam tala me te. Fam mai to pau al mele to. Ma to dio lau to fa fo i le maa le o tutotas. Le ri tula i ngatai. Lo ele fon le fa vai le atua Samoa. Ia ma le tanga vai o le malo tutotas sila lau to fa fo uma. Ole tato watunu mai fafo le o lo anga ia ne la to solo nei a. Ia o le per vai nga muli le o le solo le ila to uma ia mai fafo. O le lan fantala mai mauia te fa pe o le. Fa sisilat. Mai o ma uma ia li o ile le malai le vari papai. Mai o ma uma na fa vai o le fa fono tuai, ma o te fono tuai. Ia. Le ia ma papai e tuai vali. Le la wali o uma ia le malai. Tuai vali o vale. Ia. La voi la maua ia wa tua i sa tia ai mo me o po i tolu o po tu o le falifono tuai. O tele o la pe to ia pele ai. Ai o la ia le fa pe o le kesi le sa saini e lunga le fa vai. Ia. Esa la sisi le ia tuai. O la saini e lunga le fa vai mali to ma tu porta mi sese ma sui o New Zealand. La ile me ia. Nei te tono fa le tu. La ia le kesi lunga. Ia wa pe o fa moi moi. E fa pe vole le ono fause me vole le pese fale mata. Ia. To fa ma ia. Ma fa ma popo ile tala anga o le. Le tala fa sol pito le tato tutto tas. Mata mal taimi o. Na ia tala fa sol pito. Io fon fa vai la fi sra on sfondo sa le ono tas ono lua. Ia ma me u mantu le mai ai. Ia le u vai tu man tu ai lo va tu ma ai lo di ai. Pe o maana so le fa vai o le mulua i fono o le parlamento o tato maota fono na mata nei tutto tas le uono sul lima tau sanga io tau sanga fola la pensione il tato tutto io la pensione il tato tutto tas ma na ia le ngangi me o Savili ma due per Savili io mai fu ana le fu ia ala Australia. Ia lo angi el malai tia fau nei. Ia o tangata Samoa umana lo fatasi mai Australia ma. Ia ma le si Samoa le o watu pe ua vali tai pe se apoliki ana. Ia. Salo le tonu wala o le apoliki Samoa la le ua. Stasi le o Brisbane. O le whalapor tonga le Samoa mai Brisbane i Australia. Ia o tuatu le o Melbourne lai tuatu Brisbane le lo ia ile apoliki Samoa ia tama mele. Ia makala estete mai isi Australia la o te atu. Ia Australia le wa pa mulia ia il tato solo. Mana o te atu le asal lai le Savili mana ia le o sau mo. Mana ia wa amatante atu le bebela o le lale na
le sau a pulu a le pe wangi malu malisa vili nei taimi o le tai au tala fe unga lava ma le fai ui o tatou solo ele nei tai au a tu ul polklame maui tu sai tasi le tula le utua yai salo la po fua le la se tu lo tasi le tula le e tala ile fa mo le ia wa le lo fua le sfuma lua ia le malo longa mfaita mo tanga ia on tatou walo lona le mo fa fianga la fotas io e fianga la le fa pe o ile fa pe fa fia ile au fa ile mai tonga ia nei le oli ile malai nei che fa ia a fa o e fa fonga mai mo mai ia tolo au natu ia male ma tal no atu mal talenga ia mau ia o fa fianga na mal por kalame le oli o fa fianga fa le nganu o fa i pua le le malo tonga ia o so ile ma pese fa le nganu o fa le ali tas siva ma urulo palau di tolu fa i pu a le tonga o le siva ma urulo sang tolu i fa pe ma le pese fa le nganu a vai singano e ona talo le fa fa nga me le tai e o lo luai tu unga le o foila au e ono ia fantasio la ta vai o le little rina mai toa mua telefoni le vai no mai fa le uma nono tolo tamauli sa le longa Sheraton Maruni apia o le malu le malo le fesa ma leo ia fa pe le sa mai sa lua manono tau sala o le vasa le loa ia o le fia filumo le malo tolo malo i matangi la lua ia o fa fia fianga ese a mata le tu lai ono se taris fulu i le po ana nei ona po ile o le po mo ana nei ia e tale pe ale poliki Australia mau ele be ia o le taualunga leo le tatou solo leo angai mai oi lai fou mai le si solo lono winga o Australia umale ia vaenga ese o tatou solo nei o le voi maui a to manatu ile e o le sina tulanga fo i male tulanga ese lo iai le tau whainga le malo e wha mau popo i o tātou tangata i tunu i whafu le diaspora ia ma lai iai le ofisa le mo le diaspora i tonu le ofisa le parmia le olo ua whaitara mua vole le sea wala e mai sa oela la tau sao le tātou e zinu o ati nai le ua ofa voi whape tau whainga i peo le ati nai o le waalele ma pai ona mai la to sao yo mai la to tau ngatu pe tau le yutos ma tu longa mo fape ai mai sa olla to so ni mo la tina ino le tato wa tunu ai le lai mai to wa tul tai oni o to te lai la to de mai fa le o fata si mai awa mai ile tu to taso tato wa tunu nei to sanga mai si to te le o na to ia ngai mai fa foi vai ngai ese o le ma ta fa le o le fala pop tonga le ale mai nga fa mai fast ia ale pe foli nga mai ole buli mai le ofisa le ole Sabo Post o le ofisa ole fainga palota lo komisio fainga palota alalo pe o tau lunga le buli mai ole a inga bole o malo fie mai nga malo fie la
Ofisa la whainga pālota wai nunga lea ta maui te tai e whoi le whionga le komisina whionga ia tu ia whilolo ma le lato ofisa e wale pai mai tau atu e whai hoi le whainga pālota la ta mai nei ia whainga pālota la ta mai nei pālota la i titi ia whapea whoi anto e ngāni rue e le ofisa o komisi o whainga pālota ia a lea ua mai te watu ia lo whaia pea ia whaaloalo a solo na mua atu so atu ai ma le ofisa al komisi o whainga pālota ia o na tawalunga loa lea i le solo a le whaarabuktonga i Malofia Samoa ma Amerika Samoa leo lo tu whaatase tawalunga le tātou solo i le tai au nei o le solo le nā le ofisa al komisi o whainga pālota ia lalo taita inga le fionga le komisina ia tu ia felolo ia male mamalu le ofisa mai tau atu le ua whase le mu atu ia solo ia mata whale se ia o le mai whafo sa wai mai so atu ai ma le solo le matanga luenga o whainga pālota taita ia le whionga le komisina ia ona whai waile pe ona maua mai tu atu le tātou whasalonga ia pespesenga a le Malofia whalabuktonga le Malofia Samoa ia taita ia lava i lātou o lona ei la ei o le atunu a li i matamaita whaorolo pea mwhatu maule fo tu manganu o le tātou atunu Paisi toa te leo le solo le tawalunga ei tasi o le mea le tu whaatasi ia Samoa ma Amerika Samoa le solo le Malofia whainga ruenga le ofisa o le komisina o whainga pālota nā ua anga i siatu mele malai nei mai ala latou whaaloalo i le tātou mālo whaaloalo ngia ia nā ua pasi atu le solo le ofisa o komisi o whainga pālota maluma o mālo whaaloalo ngia e o mai a fo i ona whaia le latou whaaloalo tula i whaaloalo ia leo loo talia le taimeanga ia tuai le solo lea e tawalunga i tātou solo nei tai au ia ale asocio Malofia i Samoa ma Amerika Samoa
ia o lo whaia pea ia whawhiawhianga ia nisi o vaenga o le tātou watunuu na malanga mai atunuu mamawe a wai mai tātou whaamoe le nei mai New Zealand ma Australia ma Amerika i luma o malo whaalolongia ia o tali pea le taimi e anga ia tuai le taualunga o tātou solo. Ia na ua mai ale sa anga foi a vai ngau tātou atunu le ainga fast na malanga mai atunu e mamau mai Australia, New Zealand, Amerika ia sa whawhiawhia ai i luma o tātou malo whaalolongia ia ai manatu lea la ua totoia i loa tātou solo lea muli muli ia lea o loo tālia taimi a ngā ia tuai mo le whaia o lātou whaaloalo i le nei tai ao. Ia le sosi o le malo fie Samoa ma Amerika Samoa li mtamai tai ia lea o apeo ni whaafia atu ia maanga i atu le lātou solo ia mo le whaia o le lātou whaaloalo ia matau walunga ia tātou solo masavali o le nei tai au i le malai mulinu nei le whaautonga tangi Samoa e pei ona iai ia lo tātou tuto o tasi malona whailonga ina ono se fulu whātau sanga i le nei tau sanga. Ia ai lea o mai tau atu ia peia o le tau alunga e le koluse mumu kala putonga koluse mumu i Samoa le whionga e namla ulu ia male au whai ngā luenga o lo whai ane whaiva ia o le tausia o le saunga le mu o le tātou atunu pei fo i ona iaile nei wā iaso i o lo ngā lulu e ai ia mo le tausia o le saunga le mu o le tātou atunu i le whamina tuina o lo na tūto tasi. Ia o le asosi e malo fiena o lo whaia lātou whaafianga o lātou whaaloalo foi lea tātou malo whaaloalongia i le nei vaenga o le tai au. Ia a mai a lea na so o tuailea ma le solo a le whalapotonga o le koluse mumu i Samoa. Ia o le taualunga loa lea e le solo a le komiti o tāpenanga o le tuto tasi lea o lo o taitaifono ai ia lea fionga i le li pāle mia.
le tai o le tātou malo. Ia whaatasi mawhionga I Bean Star, ia o lo o tai whono I soa komiti, ia ma le mamalu whai o le au whai ngā luenga le malo, ia o lo o ngā lurue ai le tātou komiti leo tā penanga o le tū tōtasi. Le wangai mai le fai ngol solo maui. Mai atu le malofie Samoa ma le lua tuila ma Samoa nei. Ya, atu le ma le tautua foi matavela foi le kolusa mumu la tau vo tautua ina po an fala la tu le mai. Ya me se ile nei fai lo ino tutotas. Ke wai se sia fai nes fala la ve ya peta. Le kolusa mumu alo la tu. Walif so swan. Ya ma le fai ma le solo fai. Ya o sui al commit. Sui al commit il tutotas. Tai fona le fiona le ripa mia ya star capineta. Faulu lungo tanga venga malo.
Mal to telo la fa ngalo na lo lato. Fa ma po poino nei por kalame. So ya matales foreile sto nai sa so fua so lua so ono aso por kalame nei tau sang. Ya o la komiti le sa nga fa male. La uduina foi mal tu fa sio se por kalame. Ya le o sila ya lato sa balifai. Kai ko lato fa ya. Telenga yang mafili fa lungo pulenga tangalenga le sompania tangalenga le tupe ya maisim tangalenga le malo olo awa iuma la to sui ya ma minister to fa kabineta na wai le komiti ne o tape na ngol tuto tasile to sangal ne lua fe lua skolu yono ya le na wa mai mo mal chacho tunu tawa lunga le fa mo mo chacho solo fa alo le tai au pe ona yele solo na le komiti o ta penanga o ta tu ta se pe on tai fono ai ta tu tai le malo le fionga ile li pale mia au fi ai foi ma minister o kabineta ma le au fainga wenga ale malo ma fionga i ofisili o pulenga ia au le ala wa mai ta wa tu mai alfa mo a pulu nei tai au ia fa tai fo ile ta po inga ta tu no olo o ta ni mau mai mau ta malawa ia ma atu lu fa fo lo fa pe ona ta po i mai ai ia o tau mo fai e tau fa am ta la tu le tu langa o le nei tai au mai lava ile va me au le la ia se yo o mai nei tai me tai au ai mana tu pe ia o le la so ai male fa mo le mo tala ina mo ta pu ia pe tu langa nai mai ta watu e le sa fo e ta le iwa ia te tai le wate le i tu la sfun ia sa lo va nga le la so nei ia on fanga solo ile o le por kalame pe ona fa ta o sala mai ale tala ino maota ye lua ia ona malo lo ile mo ta maftango le uli ia ona to fo mai le malai che fa nei a foltasi ta to fa fi fianga ia masalo la fa ngata ita o mo ta nei ta to fo mai le mai fa na to ti le tu e mai mo ma sirsile tu langa fo lo ye por kalame o le fo nei to sang ia lo ma tu uma ma tan fo ile to tu ar TV man le tio tu ap patu ia tu langa uma lo ia sounding SS te mai mo ia o lo ilo ma o lo ma te mai mo mai ia ile tau tu fo ia le office nei a myself telenga ia mau o lo fa o le ta to vai mo fa sa lau ma tu sa o le tu o le nei lo ma tu e di si fa mo na Enjoy Sam's independent specials. Remember to take advantage of our independent specials only at SAD, simply the best.